meafaigaluega mo le faatinoina o ia faaata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga i suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi, e vave ma faigofie. O suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, vai loa. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Hey, hey! Ou te le tu i le vai papaa, a o le a ou asa i le vai loloto e faigata oe Tutuila ma Manua, aemaise o le ee i tialologo o Samoa Sisifo. E le atoatoa ia te au o paia sau. Mai le. Malo, faafetai. Faafetai ua tau lau o le faamoemoe. A sao au, lelei, a sese, faasao mai. Taimi o le uati lea ua 22 minute ua tea nei ia le itula 10 pe le faafofoga mai i ai nisi na o tatou musika pe pesega siufifiloi. Pe se le afioaga o Puapua na ave i le fua Amerika Samoa. Ia, i le valaaulia se tasi foi o tausaga lea na valaaulia ai ia le afioaga o Puapua. Pe ona tomu ai le tatou polokalame i lenei taimi o le taeao, ina ua 22 minute o tea nei le itula 10. Toe alofa atu, faatalofa atu paia ualuga o le tatou atunuu nei taeao fou. Pe lava na e te mafuta mai ai ma e maua mai le tautua le Radio Samoa. Ia, toe faatalofa atu polokalame. O le agaga fiafia lenei taeao, polokalame fiafia mai. Ia, o aso tofi o vaiaso taitasi, masani foi ona tatou fesootai i Amerika Samoa i le tautua foi ma le auaunaga a le Susuga i le Fomai, ia, le tofa ia Pau, Roy Ausage pei ona i ai a tatou fesootaiga masani i vaiaso taitasi. Faatalofa atu i nisi o tatou uo ma paaga o lo o mafuta mai i Samoa. Faatalofa atu ma le agaga fiafia nei taeao, faafogafoga mai le 106.1 i luga o le tatou alaleo, le gata foi lea, o i latou o lea o lo o maua mai le tatou polokalame nei Amerika Samoa. Ia, faatalofa atu ia te outou Amerika, so o se tafa o le kelope, faafeiloai atu le tatou polokalame. Ona o lea ua see mai le sa o le susuga i le fomai mo tatou lenei taeao, ia faagasolo le tatou polokalame, ia ma tatou ma e faafogafoga ma tatou faalogologo faatasi nisi o vaega o lea ua tapena ai Amerika Samoa mo le latou siasiga fua mo lenei tausaga. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau susuga i le fomai, vaeane le suafa, malo le soifua manuia, malo foi le lagi matafi, viia le Atua i lenei taeao fou lea ua tatou toe feiloai. Faamalo le soifua lau susuga Tiatia. Ia faatalofa atu foi i le mamalu o Samoa i so o se tafa o le lalolagi o lo o maua ai ia le faasoa i lenei taeao. Ia faamalo le soifua i le tatou atunuu, malo le lavapapale. Ia faafetai i tiute ma nafa totofi o lo o feagai ai. Ia ae a le tautuaina o le galuega a le Atua aemaise o le tatou atunuu. Ia ae faapea foi afioaga ma alaalafaga ia ma le tautuaga masani o nai o tatou aiga. Malo le soifua i lenei taeao. Agaga fiafia Leulumoega, ia, po o lau susuga foi le fomai i lenei taeao, ua mafai ona toe taitai mai lou soifua ma so matou ola. Viia le Alii, o le faafetai lava ma le, faa, ma le viiga e foi i le tatou Tapaau Sili i le Lagi, o ia ua ia tapenaina le aolao lelei e faasoa. Ia, ma lenei polokalame taua, o lea lava o lo o tulitulimatai foi o le tatou atunuu, ina ia mafai ona latou malamalama o mea faigata, faafaigofie le tautua ma le auaunaga a lau susuga i le fomai. Ia, lau tofa Pau. Ia, aemaise foi se tautua vaivai a le tatou leitio, pei ona faafogafoga mai i tafa e fia o le lalolagi. Manatu, ia, o le a faagasolo le tatou polokalame. O le a ta see muamua le tulaga ona ta tomu, faamulimuli ai lea le tapenaga o tou sisigafua o lea ou te vaavaai atu sole, ua na o luga o le Facebook o gavaa, o kilikiki, tapenaga matautia o lenei tausaga ua ou vaavaai atu ai ia te outou i Amerika Samoa. Ae se aumai sau saunoaga, e lea na auai atu le Palemia o le tatou Malo, ia, i se tasi foi o tamalii o le atunuu i lana tautua ma lana auaunaga pei ona tuua ai le Malo ma le agaga faaaloalo. Moni lelei le saunoaga Tiatia, ia o lea na taunuu mai i talaatu ananafi le afioga i le alii Palemia, le afioga i le Laauli o le Malietoa, ia ma le Masiofo faapea foi ia nisi o malu o le Malo, ia mo le faamoemoe o le sauniga o le Malo Amerika Samoa i le tuua o le Malo e le afioga i le Kovana Malolo ia Lolo Matalasi Moliga, ia po o le uso foi o le Fono i le tofa i le tootoo o le Motusa ma le Falesefulu. Ia sa maua foi la le avanoa e mafuta ai ma le afioga i le alii Palemia, ia ona sa tatalo mai i nisi e fai ma sui o Tumua ma Pule o lo o ee ma papaaao ia Amerika Samoa, ia e agai e momoli ia le faaaloalo a le tatou atunuu ma le afioga i le alii Palemia e ala i le sii faaaloalo lea sa avea ai le tofa ia Fata, ia o le tatou konesula i nei Amerika Samoa, ia ma afioga taumolimoli foi o le Malo ma le faigamalo o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia faapea foi ia aiga uma o Samoa o lo o ee ma papaaao i nei Amerika Samoa. Ia ma e sa mafai ona faatinoina ia le faamoemoe i le laoa i Teputasi, ia po o le malae foi i Falefasa, ia e faasino tonu le tofa le tootoo ia Lolo Matalasi Moliga, ia ma le paia i aiga i ona itu tele ma ona itu taulagi. O le aso ananafi sa faia ai ia le sauniga faapitoa ia a le faigamalo Amerika Samoa, ia e aloaia ai ma faaaloalogia ia ona tagatanuu o le Falesefulu ma le Motusa, ia le tautua i loga, ia aemaise foi o le auaunaga ma tavela a le afioga i le Kovana Malolo, ia e le gata o le tautua ua silia ma le 50 tausaga, ia ae o le tautua foi nai loga ona sa avea ma faiaoga o puleaoga, ia o faatonu i nisi o Matagaluega a le Malo, ia sa avea ma faipule o le Maota o Sui, ia e le gata foi lea sa avea ma senatoa, ia mai le Luanuu ma le Motusa, ia ma seei ai le tofi o le Peresetene o le Senate, ia ma mafai ai ona avea ma Kovana o le Malo Amerika Samoa mo tausaga e 8. Ia afai la e faafofoga mai le tatou atunuu ma matau ia le soifua galue ma le auaunaga a le afioga i le Kovana Malolo ia Lolo Matalasi Moliga, ia ua tumatie ai Amerika Samoa e le gata o le va ma Samoa, ia e faapea foi le lalolagi atoa. Ia iloga foi le tautua i le Ekalesia o nuu ma afioaga e pei ona saunoa le Taitaifono o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Amerika Samoa po o le EFKS, ia sa saunoa le Taitaifono, ia e faailoa ma talatala auaunaga a le afioga i le Kovana Malolo, ia i le tele o galuega tetele a le Ekalesia i Kanana Fou. Ia sa mafai ai ona tautua ia le tofa i le tootoo, ia ma ou te molimauina le tele o galuega nei, ia ona e pei sa ou vaai ai ma molimauina ia le tulaga o lana tautua e le gata o le aiga, ia o le o afioaga eseese i Amerika Samoa, ia e faapea foi ia le Ekalesia ma le atunuu. Ia o le aso Faraile o le vaiaso lenei i le taimi Amerika Samoa, ia o sauniga faaleaiga, ia ona sosoo loa lea i le Aso Toonai o le sauniga o le fale lauusiga, ia ma fale lauasi ai le afioga i le Kovana Malolo po o le tofa i le tootoo i lona oliolisaga le tumau, ia e faatali ai le faaali mai o lona matai, ia pe a afio mai le alii. Ia e ui lava la a Tiatia ma le faafofogaaga a le atunuu i le faigata o lenei vaiaso pe a fua i lagona o tia, ia ma le fetufaaiina o mafatiaga o le atunuu i le tuua o le Malo ma le usugafono i le tofa i le tootoo. Ia, ae i le taimi lava foi le tasi, ia, o lo o faagasolo pea tapenaga e masani ai Amerika Samoa i le faamanatuina o le Sisigafua, ia ma le faigapaaga ma le Malo tele o Amerika. Ia, e pei la ona e uluai saunoa, ia, 13 ia ia vaa o le faigamea i le tai i lenei tausaga, ia faatasi ai ia ma le tele o faagaoioiga, ia a o lumanai ai aso o le Sisigafua i le Aso Tofi ma le Aso Faraile. Ia, e le gata o tapenaga i taaloga, ia, a o taaloga e le gata o Amerika Samoa, a o taaloga faava o Malo e aofia ai ma Samoa. Ia, ma o le vaiaso lenei, ia na amata ona taunuu mai ai le tele o tama fanau a Samoa o lo o i au taaalo eseese mai Samoa, e le gata o le taaloga o le voli, ia, o taaloga o le kirikiti, o taaloga o le pasiketi, o taaloga o le lakapi. Ia, ma ua amata ona faatumulia laueleele o Amerika Samoa. Ia, e le gata la o le faatumulia i le malaga mai o aiga i itu tetele ma itu taulagi, e le gata o le usugafono o le Tofa i le Tootoo ia Lolo, ia po o le tuua o le Malo i le Afioga i le Kovana Malolo. Ia, a o isi foi faalavelave o nisi foi o maliu tetele o lo o faia i Amerika Samoa i lenei vaitau o le tausaga. Ia, o lona uiga, e malaga faatasi mai lava le toatele o le tatou atunuu mai Samoa i faalavelave faaleaiga, ia ou te iloa e omai lava, ia ma nonofo e tapuai ma silasila foi, ia, i tapenaga o faafiafiaga o faigamea i le tai, o taaloga, ia, o le Sisigafua a Amerika Samoa, aua e amata atu lava le polokalama, ia, i le aso a taea, i le aso Faraile nei, i le tulaga o taaloga. Ia, o le isi foi la vaega tiatia ua faatumulia ai le atunuu, e le gata o tapenaga mo le Sisigafua Amerika Samoa, ia ua tulimatai foi le tele o afioaga ma nuu i Amerika Samoa i le sailiga o le top 5 i faigamea i le tai. Ia, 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 aemaise foi o suega siampini i taaloga uma nei e faagasolo. Aua o i latou ia lea ua valaaulia e le Afioga i le Palemia, lea foi la sa toe faamanatu e le Afioga i le Alii Palemia i le matou Kovana i le laua foi mafutaga i le aso ananafi, ia e faamautu ia le valaaulia o Amerika Samoa e Samoa, ia mo le faamoemoe o le Malo Tutoatasi o Samoa ia Iuni. Ia o lona uiga la, e uma foi le tumutumu i Amerika Samoa i le vaiaso lenei ma le vaiaso fou, ia ona tapena foi lea, ia e faatumulia Samoa i le vaiaso mulimuli o Me ma le vaiaso muamua o Iuni, e pei o le faamoemoe o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa. I le i ai o le piso o Amerika Samoa, lau tofa Leulumoega, o le a se tilotilo ma se vaavaai foi lea a le Faigamalo Amerika Samoa i le auai atu o le taitai o le Malo Samoa, ia i le sauniga foi faale-Malo, po o le tuua foi o le Malo e le Afioga i le Kovana Malolo? E tulaga ese le afio mai o le Afioga i le Alii Palemia, tiatia vaeane le faafofoga a le atunuu. E pei lava ona saunoa ia le Afioga i le Alii Palemia i le tele o ana saunoaga ma faatalatalanoaga, o Samoa o le aiga. Ma e faapena foi ia le faatofalaiga i le Afioga i le Kovana po o le Tofa i le Tootoo ia Lolo i lona tulai mai. O lana lava malelega i le avea ma Kovana ma le faatofalaiga i le avea ma tootoo, o Samoa o le aiga e tasi le tupuaga. Ia, e tasi faiga matua, ia tasi le fala ma le aluga tulou, ia ma e tasi mea uma lava. Ia, o le masii faaaloalo mai lea o le Afioga i le Alii Palemia, e le gata e toe faamausali ai finagalo ma loto o Samoa atoa, e le gata o Samoa ma Amerika Samoa, ia e moni lava ma faamaoni fetalaiga ma saunoaga, ia o Samoa o le aiga e tasi i tatou, po o fea lava e agai ai le soifuaga lenei, e le mafai ona tavavaea le Falesefulu ma le Motusa, ia mai ia Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, o le ala la lea e taua ai ia le ia le afio mai o le Afioga i le Palemia, e le gata o le auai i le sauniga po o le state funeral service o le Afioga i le Kovana Malolo ia Lolo Matalasi Moliga, ae o le avanoa foi sa sii faaaloalo ai e fai ma sui o le Faigamalo Tutoatasi o Samoa, ia aemaise foi o ona tagatanuu ia aiga o nofo, aiga o papa, ia ma aiga tafaifa o Samoa, ia lea sa molimauina ia le sii faaaloalo o le Afioga i le alii Palemia ma o matou lalago i ai, ia i le talitonuga, ia o Samoa ia e tasi. O le isi la vaega taua Tiatia o le malaga mai o le Afioga i le alii Palemia, e le toe po ma le laina le tulaga o le tautua ia o nai o tatou tagata mai Samoa i Amerika Samoa. O le mea foi lea e tele na saunoa ai le Afioga i le Kovana Malolo ia Lolo Matalasi Moliga o soifua. E ala ona faamamalu Amerika Samoa i valaaulia o Samoa o tatou o le aiga e tasi. E ala foi la ona faamamalu Amerika Samoa iā Samoa i la latou valaaulia, e le gata o tatou o le aiga, ae talifaitau ai le Faigamalo Amerika Samoa i le tautua o ana tama fanau i totonu o le falesefulu ma le motusa, auā e le toe natia ia lo latou sao, ia aemaise foi o le auaunaga ma le tautuaga o lo o faia e nai o tatou tagata mai Samoa mo nai o tatou aiga i Amerika Samoa. Ia ma e lagona lava le leo o le faafetai nai o tatou tagata i Amerika Samoa mai Samoa, ona o le amanaia e o tatou taitai ia lo tatou vātūnonofo ma ia mautinoa e osiosi lava lo tatou aiga i so o se nafa ma sootaga tulou. Ia ma ia mautinoa e fanau o le taimi lenei, ia ma fanau o tupulaga amuli, e le mafai lava ona tuueseeseina Amerika Samoa ma Samoa, ia o tatou e tasi. Malie. Lau tofa Leulumoega, lau tofa Pau. O a i le tulai mai o lea tamalii, a fua foi la i ai i le taupati atu o tagata ma le taupati atu o aiga ua o mai masani, ia i ona toe sauniga, o le a se vaaiga i lona tulai mai? O a ni mea i totonu ai Amerika Samoa, o a ni galuega lelei sa faatinoina lea tamalii o le atunuu? E le mafai taulia Tiatia ia le sao o le tofa i le tootoo ia Lolo i le atinaeina o le Malo Amerika Samoa. Ia, ma e masani lava ona saunoa ia le Afioga i le Kovana, ia, i le tautua e le gata ona matua, o matua ona matua, ma e foliga mai lea talafaasolopito, sa saofaga uma ia le tuaa e ala i le tama o lona tama, e faapea foi lona tama po o lona tuaa, ia e le gata o le Fono Faitulafono Amerika Samoa, a o le tulaga o vaega faamalosi tulafono. O lona uiga, e soifua mai le tofa i le tootoo, ua taoto ia le faasinomaga i le tautua a tuaa i le atunuu. O lea foi la ina ua tulai mai ia le tofa i le tootoo, o lona lava finagalo Tiatia o tagata o le atunuu. O le mea foi la lena e ala ai ona ese foi ia le faatinoga o lana auaunaga ma lana tautua, ona e manatu e muamua atu tagata nai lo ia lava. O le mea foi lena e ala ai ona ese le lagona o le Faigamalo o Samoa pe a malaga atu ia le tofa i le tootoo. O la e molimau ai le Afioga ia Sala Pinati, auā a matou malaga atu i Samoa, e tausami le, e tali le sua a le tofa i le tootoo i le faleaiga o Pinati. Ia, ona fai mai lea o Sala Pinati, o i e iloa ai le tagata, e maualalo lona loto ma taua iā ia tagata soifua. O le ala foi la lena e ala ai ona tuuese le tumatie le auaunaga a le Afioga i le Kovana Malolo po o le Tofa i le Tootoo, ona e taua ia te ia le osiosi o so o se mea faatasi mo tatou tagata ma militino faatasi mo tatou tagata. O le mea foi la lena e ala ai ona maoae ia galuega e mafai ona ia faatino e mo le atunuu. O le tasi o matatia Tiatia na ausia le tofa le tootoo ia Lolo, e avea ia Lolo ma Kovana, ua sauni le faletupe o Hawaii e tapuni lona faitotoa ma agai ese ma Amerika Samoa. Lona uiga, e leai la se isi faletupe e ese mai le faletupe o le ANZ e tautuaina le atunuu. Ma e sa galue malosi le afioga i le Kovana na mafai ai ona aumai le faletupe lea o lo o faatinoina i Amerika Samoa e tau o le Territorial Bank of American Samoa, lea o lo o avea ma faletupe o le Malo e tautuaina ia ona tagata. Ma le anoano o isi atinae, afai e te malaga mai Amerika Samoa ma silasila i ai. Ia, e pei o le matou Maota Fono lea na umusa i le tausaga ua mavae, ia sa faaumaina le nofoaiga a le afioga i le Kovana malolo ia Lemanu, ia ma faaumaina mai e le afioga i le Kovana o lo o tulai mai le foe, le tofa ia Pulalii. Ia, o le matou fale o le Ofisa o Faamasinoga po o le Fale Faamasino fou, ia o le tele o faleaoga fou ma fale taalo o tupulaga, ia o a matou auala tele se i tulou, ia ma le tele o atinae sa mafai ona faatinoina e le afioga i le Kovana ia Lolo Matalasi Moliga. Ia ma o lona soifuaga galue ma le soifuaga tautua i le atunuu pei sa mafai ai ona faigofie le galuega, ona o le tele o le silafia, ia aemaise foi o le faamanuiaga a le Atua i taleni sa mafai ona faamanuiaina ai lana afioga po o le tofa i le tootoo, ia lea sa mafai ona faalauiloa i le atunuu, ia ma mafai ai ona tulaga ese le tulai mai. Ia, e silafia e Amerika Samoa le Falesefulu ma le Motusa ia uiga o moni lava o le tofa i le tootoo, ia ona o le tagata sa soifua mai i le soifuaga tautua i le aiga, tautua i le nuu, e oo mai la ina ua saofaga i le tele o tofiga a le Malo, ia e malamalama lelei le soifuaga tautua. E pei ia o ana saunoaga ma fetalaiga, ia e faamuamua tagata, e faamuamua le tautua, faafaigofie mea faigata. O ituaiga taitai na Tiatia vaeane le faafofoga a le atunuu, o ituaiga taitai na e manaomia e Samoa, e le gata o le faigamalo, a o ekalesia, o afioaga ma nuu. Aua afai o ituaiga taitai na e faamuamua i se tagata, ia o le a le mea o le a faaletonu ai le sologa manuia o le tatou atunuu i so o se vaega. Malia. Malo faafetai, ua talatala faafofoga le tatou atunuu. Viia le Alii le soifua tautua o lea tamalii, faafetai foi le manatu i o tatou tagata. Ioe, ese le matagofie foi le faafofoga o le tatou atunuu ma le faalogologo atu i lona soifua tautua, ia aemaise foi o lena ua soifua mai o ia, galue i totonu o le Malo, ia ua leva ona tautua ai nai ona matua. Lona uiga, moni ai le saunoaga, pei ona i ai lenei taeao, ia la foi ua agai mai o ia, la foi ua toe tautua atu, a ua leva ona tautua ai ona matua. Ia, viia le Alii, malo faafetai, ou te iloa foi la na ua pise mo outou. Ia, o le faasologa o polokalame o le tuusisiga fua a pau, o ou vaavaai atu i luga o upega tafailagi, sole. Le isi la mea lea na ou tilotilo atu leaga lea na ou faalogologo i le saunoaga a le Palemia a tatou i Samoa, i le vaavaai atu i fausaga o tou vaa, sole, e matautia ia ituaiga vaa, sole. A o isi, ou te le iloa po o le a ituaiga fausaga lea ua fau ai tou vaa. Ae, ae a oo foi la i le taimi o tuuga vaa ia i Apia Leulumoega, ou te le iloa pe faapefea ona fai se tuuga, sorry, o vaa ia o e sao ai le Palemia. Ia e aisi foi lava le aisi foi na le na uma aisi loa e tuu ma tatou. Fausaga o vaa ia ua agai mai outou, e matautia, sorry. O le a le tulaga o lo o i ai le tapenaga aemaise o aso ua faatulagaina i le sisigafua a outou i Amerika Samoa, Doctor, faamolemole? E silafia Litiatia, sa fesili mai le Palemia ananafi. Ia. O le a se tau o vaa ia e, Poia. e faaaoga e Amerika Samoa. O fai atu ia Laauli, e uma lelei lava le 2 miliona o le fono faavae a le isi itumalo. Ia, e le maua le tau o isi, o isi fautasi ia ua, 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 ua foi lele ua aumai mai atunuu i fafo. Ia, e peitai, O le taua o le mea lea e te saunoa i ai, ia, o le toaiga tapenaga foi lele e le gata o le sa, ia, o le auvaa ma alivaa, o kapeteni, ia, aemaise foi o le au tapuai. E pei se ia oo ina taoto lelei mea uma na. Ia, ua mautinoa loa ua manuia le faamoemoe. Ia, o lea lava la ou te mafaufau, aua e i ai vaa fautasi a le matou territory o lea sa fau i nei le afioga ia Maselino Ioane. Ia o lea la ou te tatalo, ia mua vaa taugata ia o mai i fafo. A, lea aumai mai fafo. I uma ae mua se vaa lea na fau i nei. Ia, ona manatu foi lea, e le o le vaa la, ae o le auvaa. A, Ia, ia. Aua afai lava e malolosi le auvaa, lelei le auvaa, lelei le manava, ia lelei le latou tapenaga, ia, ona toe tomanatu loa lea i le taimi na omai ai ia vaa foi ia mai Toga. Ia, sa o tatou manatu i le mamao o le mua o vaa na ia i tausaga ua mavae. Ai o vaa, ae faatoa iloa mulimuli, ia e ese foi le formula o latou a koleniga, ai ina ua maua foi e le auvaa o le tofa ia le afioga ia Leala i Fuaneva. Ia lea foi la na mafai ona faatoilalo e le sa o le aeto mai le afioaga o Pagopago i le ia vaa ia mai Toga. Ia, ae moni lelei ia lau silasila, e matua ese ia foliga o vaa ia na aumai mai Amerika, aemaise lava ia le sa o le afioaga i Nuuli. Nuuli. Ia, o le manulele tausala numera muamua. Ia, e fai o le see o nofoa o le vaa pei o vaa ia e faaaoga i tuga vaa o le Olimpeka. Ia, a o le faatulagaina o le mamafa o le auvaa, e matua fai lelei le fuaga pauna tulou le faafofoga a le atunuu. Ia, e le manaomia se tagata e silia ma le 150 ea pauna i lou faalogologo atu. A, o lona uiga, ia, e tai pei lava o koleniga foi o tamafuso e te oso muamua i le fua, i luga o le fua. Ia, afai e ausia pauna ua mafai ona fusu, ae afai e le ausia, e le mafai ona fusu. Ia, e faapena foi la le mea lea ua vaavaai atu i ai. Ia, e matua fua lelei ia pauna. Ia, ona e fua i le capacity o le vaa ma le malosi o le vaa. Aua o lea lava e tatou te iloa ma silafia foi e i latou e malamalama lelei i Tulafono faasaienisi o mea nei o vaa. Ia, a mama le vaa, mama le auvaa, ia, lelei le tapenaga, ia, e le fesiligia ia le manuia o le faamoemoe. Ia, ae tatou talosia ia ia le faamoemoe o Amerika Samoa. Ia, aua o fea lava e iu i ai, ma fili ia vaa mo le tuuga fautasi i Samoa. Ia o le a tatou vaavaai foi lea i le eseesega o vaa foi e le fau le, o vaa fau ia tatou i Samoa. Ia ma tuaiga foe o lo o faaaoga. Ia, ma vaai atu i nei Amerika Samoa, e manaia foi pe a fai se latou tuuga pe fili ni vaa tailua. O vaa ia tau o vaa high tech, ia ma vaa ia Samoa. Ia, aua o lona uiga, o le tuuga vaa lea Samoa, e le o popole tele i ni vaa e pei e fua le malosi. Ia, ae manaia le fai o se fuafuaga faapena. Ia, e le o le agaga foi lea manumalo. Ia, a mo mea o faagatama foi e fafau ai sootaga. Ia, ma mafai ai ona fau le masaniga mo aso o lenei vaitau, ia ma aso o le lumanai. Ia, lea la e fai mai le saunoaga a le alii Palemia. Alii Pau, ailoga e mafai ona tuu se vaa o high tech nei i Samoa pe a o matou aisi vakamalii ai. Ou fai atu, ioe, se fai pea le aisiga. O nei lava mea, ioe, a lelei lava le tapenaga o le aisiga aua e le faapea e saele mai toeaiina o se afioaga ma se itumalo. O lona uiga o le container toga foi e pito sili ona lelei. Ia, ia, e mautinoa lava. Ia, e le mafai ona tuua, aua o le aganuu lena tiatia vaeane a le faafofoga a le atunuu. Sa tupu i aso ua mavae. A omai ia afifio mai afioaga ma nuu mai Samoa ma le fautasi, e toe o ae tuu ma le nuu lea e tausia ia le malaga mai mai Samoa. Ia, e pei o vaa sa faaaoga i aso ia, pei o le faletatalo se Mataemo, ia o le vaa o le oti, ia o le savali o le filemu. Ia, e i ai afioaga i vaitaimi ia le 60, o le 70, o le 80, na o mai tu vaa i nei. Ae sa i ai foi afioaga i nei, na malaga atu i Samoa, tuu o latou fautasi mo Samoa. Ia, e pei lava o le mea lea tatou te talitonu i ai, o tatou o le aiga, e le taua ni ngā tupe ma ni tau o ngā vaa pe a oo i le taimi. Ia, e feiloai ai afioaga ma talagafa o aiga o Samoa. Ia, ona te foi lea o le tauala i finagalo o saofaiga o nuu, ia, e tuu o latou sa, ia, mo afioaga ma nuu i Samoa. Ia, tatou tala soifua ia le faamoemoe a Amerika Samoa ia sao ma uli. Ia, aemaise foi o le tapuaiga i le i Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua, ia, ma tatou tulimatai foi i le faatinoga o le faamoemoe o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia, aua ou te iloa, ia ua o latou tulimatai foi, ia, i le latou foi sisigafua ia Iuni e le o toe mamao. Pau, o le isi lea mea na ou te tilotilo atu ai i mea nei o fautasi. Seia oo la i le taimi foi lea ua sii ai la le vaa i luga i le sami. O fai o toeaiina, o lou matutua, o tupulaga, o fanau, ua o atu uma, ua o atu uma. Seia oo la ina sii le vaa, ae vaai i le faapelepelega. Ae le isi la mea, o ta te tilotilo i ai foi lea i loto o le afioaga, e o atu e, e o atu foi lea e faamalosi i nai tama o le laau, pe ia o le ua fai le tuuga, pe ia o le ua fai, o lagona foi o tagata, ma le taumafai ia aua ne i ai se tagata e taufai galulue uma tagata sole, o ke whako pe e ese le kapengaga lenei tausaga le ua i ai outou i nai Amerika Samoa. Ia, e moni lelei, o upu a le pese o faaagatama e masani ai le tupulaga. O le taua lena o le i ai o fautasi o le afioaga, e aumai faatasi uma ai lava tagata. I le loto e tasi, o le agaga e tasi, o le finagalo e tasi. Ia, ma o le mea foi lena e lea ona manuia ia, ia taumafaiganuu e tasi lo latou loto. O lea la iloa i le ituaiga tapenaga lea omai faatasi uma le taimi e sii ai lalo, tuu ai lalo le sa, ia ma le taimi e toe sii ai luga. Ia, ma e ou te iloa foi, ona o lea faatoa toe amata tuugavaa i Samoa. Ia, a o le taua lena o lea foi faaagatama a le atunuu po o faigamea i le tai. E le iloa pe oo atu i le sisigafua o le tausaga fou a Samoa, ia ua au se 30 ni fautasi. Ia, aua ou te iloa, o lea sa laumaluia i nei nisi o taitai o afioaga na malaga mai nei e faatau le tele o vaa tuai i nei Tutuila e ave i Samoa mo le sisigafua a Samoa. Ia, o lona uiga, o lea foi la ua amata ia faiva e masani ai le atunuu, ia e negotiate ia le tele o afioaga ia i nei o lo o i ai vaa tuai. Ia, o lona uiga, e tatou te matauina lava, o afioaga i ai ia sa ma fautasi. Ia, e aoga le tapenaga lena, e maopoopo ai, ia ma tasi le loto. Aua o le isi lena mea e masani ai Amerika Samoa i tuuga fautasi, o taavale, teuteu, ia, o fua teuteu e faalauiloa ai o latou vaa, o mitiafu, o pulou, ia, o so o se mea e iloa ai le vaa o le latou afioaga. Ia, o lau lava tatalo, ia aua ne i vevesi foi lele, ia ua iloa foi le tupulaga, ia o tinā ma tamaitai i le fulufululele i o lakou sa. Ia, e te ua ka faalogo atu e le o se misa o se suegatala, a o le misa foi lele ua finau le vaa e mua ma le vaa e tulua. Ia, ae o le tulaga lena o lo o i ai le tapenaga i nei, ia, lea e faaigoa i le gagana faa-Peretania o le fautasi fiva. O lona uiga, ia, ua ese le ituaiga fiva lea ua oo i ai Amerika Samoa. Ia, ona o le tuleiina, ia, ma le promoting o latou sa, ia, mo le tapenaga o le tuuga fautasi i le vaiaso fou. Malo faafetai, taualuga le ta polokalame, lau te iloa ua pisi tatou i Amerika Samoa. Manaia tele le talatalaga o lenei taeao i le tulaga o lo o i ai tapenaga a le tatou Tutoatasi, aemaise foi, ia, o le tautua ma le auaunaga a se tasi o tamalii o le tatou atunuu. Taualuga le ta polokalame, ou te iloa la ua agai atu le toatele o tatou i Amerika Samoa. Lolimoega ou te iloa na i ai ia auaunaga ma tautua foi a lau tofa, ia, mo ni fale foi e fesoasoani, aemaise taavale e feoai ai le tatou atunuu, ia, ma le tatou tautua i le tatou faletalimalo i Apia, aua ou te iloa, e uma loa le vevesi o outou i Amerika Samoa, ae agai foi le toatele o tatou i ina i Upolu, ia, aua le tapenaga o le tatou sisigafua ia Iuni. Ia, ou te talitonu la e tele tatou auaunaga ma tatou tautua, e le gata i le tatou tautua i le tatou faletalimalo i ina i Mulifanua, ia, ae i ai foi le auaunaga mo Amerika Samoa. Tau ona faailo nai vaega ia ma le malaga faaaloalo faamolemole Lolimoe. Ia, e moni lelei lava ia Tiatia. O le toatele lava o le tatou atunuu aemaise lava tapaaga o lo o maua ta faasalalauga. Ia, o lo o fai ai le auaunaga lea i Samoa, faapea foi nei Amerika Samoa. Ia, afai foi la o faafofoga mai ia, ia nisi e manaomia le fesoasoani i vaega ia na e saunoa i ai, ia, e augofie lava e faatinoina le tautua, aua e pei lava o le manulautia o le polokalama, ia, o le faafaigofie o mea faigata. O le taua foi la o le faalauiloa Tiatia, ia, ua agai atu lava le toatele o le atunuu o i latou o lo o ee papao i Samoa i taimi o te i Samoa, ia, e oo foi nei Amerika Samoa, ia, e solo atu lava le toatele. Ia, o lenei lava e foi lele e mafuta i Amerika Samoa, e sea ona fevaai. Peitai la o le ta polokalama ma le faalauiloa, ia ua solo atu ai ma fai mai, ia, ma faalogo lua polokalama ma Tiatia. E oo foi la i le aso lea sa fai ai le sii a le afioga i le Palemia, e i ai nisi o aiga o le tofa i le tootoo ia Lolo ma Talasi Moliga, e malaga mai Victorville i California. Ia, sa matou feiloai fai mai, ia, na o le matou vaai ai lua ata makiakia. A o lea la faatoa matou vaai i lau tofa Pau. Ae matou te fia vaai la i le tagata e suafa ia Tiatia. Ou fai atu, ia, se i faatulaga se malaga po o Iulai i le aso o le fua Amerika, ona ou fai loa lea i le susuga Tiatia, e ma te agai atu i California, se i outou silasila i le tagata ma lona seilapoa na e tou talanoa mai ai. Ia, ona maua foi lea o le avanoa, tou te lululima ai ma le susuga i le Tiatia, aua o lea ua tatou mafuta. Ia, ae faafetai tele i le faalauiloaina o nei auaunaga ma nei tautuaga, ia, e fesoasoani ai i le tatou atunuu fegasoloai ina ia faafaigofie mea faigata. Faafetai mo lou taimi Tiatia. Ia, e ui lava ina tele foi ia galuega o lo o feagai ma lau susuga, ia, ae faafetai tele i le faaavanoaina o lou taimi ma tuuina mai le avanoa, ia, e molimoli ai foi ma faailoa nisi o tala o mea o lo o tupu i Amerika Samoa i le Fale 10 ma le Motusa, ia, mo le faafofogaaga a le tatou atunuu, aemaise o nisi o vaega e mafai ona fesoasoani ai le ta polokalama. Ia, ae mo lenei taimi, ia, agalelei ia le Alii i lau susuga o lo o tu foi matagiolo ae a le polokalama, ia, aemaise foi o le pulega ma le aufaigaluega o le tatou Radio Samoa, ia, faapea foi o tapaaga masani, ia, ma le atunuu i outou tapuaiga ma faiva ma nafa totofi, ia, faafetai tele, ia, i le lagolagoina o le tatou polokalama. Matou malolo atu, faafetai tele Tiatia. Malo faafetai, tai Lolimoega, malo faafetai ua manino le ta polokalame. O le agaga foi o le faafetai a le tatou Pulega o le Radio Samoa ma le tatou faigaluega e momoli atu. O lau susuga, o le matuai e pisi lava, ae e mai lava lou taimi e talatala nai vaega o nai mataupu, ia, i nai Amerika Samoa, aemaise le tatou atunuu i Samoa, faapea foi mea o lo o tupu i Amerika. O le faafetai, aua o matou ia, e mafai lava ona fesootai atu, a o lau susuga, ia, e ese lou pisi, ae faafetai i lou manatu i le tatou atunuu. Ia, ma aumai foi ni mea o lo o tupu i nai Amerika Samoa. O le auaunaga ma lau tautua e tau le faailo, e le gata i lau fesoasoani i le toatele o i tatou tagata, ia aemaise i latou i Amerika Samoa. Mafuta mai le tatou atunuu nei taeao, i le i latou o lo o fesiligia foi le auaunaga ma le tautua a le Tofa ia Pau, e manaia foi lou agai atu i ai le messenger a le susuga i le fomai o Roy Ausage. Roy, o le messenger, e manaia e fesootai ai pe a faapea e te malaga i Amerika Samoa, e mafai ona fesoasoani ia le tofa ia Lolimoega, susuga i le fomai ia te oe. O a ni mea e te manaomia le fesoasoani mo Amerika Samoa, faletalimalo, taavale e te fealuai ai ma nisi vaega, e manaia e te fesootai ai i luga o le messenger o le alu ia Roy Ausage. Ia, aemaise le tatou ia malaga atu i Samoa lea e le o toe mamao foi ia Iuni, le sisigafua. Aua o lea o le a vevesi ai foi tatou i le suiga fou lena lea o le a i ai le tatou sisigafua mo lenei tausaga. O le a tele mea o le a faatinoina ai. Faafesootai foi le tofa ia Leulumoega mo se faletalimalo i tatou e te mapu atu i ai. Ae manaia le faafesootai. Leulumoega, faafetai tele lava. Tai mo le ta polokalame faasoa lenei taeao. Alofagia e le Atua lou soifua, tiute ma faiva. Ia, aua foi le feagai i tiute ma galuega i totonu o le Malo, faapea foi Ekalesia ma aiga, ma le, ma, ma le manatu maualuga, o le a tatou toe feiloai le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ia mo lenei taimi. Ia, soifua ia. Ia, soifua ia. Ia lelei, mafuta mai le tatou atunuu, nei vaega o le taeao, lea ua toe afa sekone. Ona talo le itula 11. Tautua ma le aulaga le susuga ia le tofa ia Leulumoega, Roy Ausange. Whai a pau pe ona le tatou polokalame nei taeao. Ae mo i latou o lo o fesiligia le tautua lea tamalii o le tatou atunuu. Manaia lou fesootai. Manaia lou vaavaai le messenger, messenger le susuga ia, ia Pau. O Roy Ausange le alu e fesootai loa la i ai a fia mau se fesoasoani so o se mea i totonu o Amerika Samoa, ia aemaise foi ia totonu o le tatou atunuu, ua lau ane le tatou telefoni ia se uma atu atu le tatou telefoni. Ia lea ua tatou lava le itula 11 usi mai le faafofoga tuuina atu loa tatou telefoni gana Peretania. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! In this update, Iran appears to have come out of the ceasefire agreement with America with a lot of leverage. There are conflicting reports over the status of the Strait of Hormuz, with Iranian officials claiming they've halted oil tanker traffic in response to Israel's strikes in Lebanon. The White House says those claims are false, warning any closure would see the US scrap their terms of the truce. New Haven University security expert Matthew Schmidt says Iran can open and close the strait at will. Will Iran flex their muscles and say we can close the strait down again? Or will Iran say, that's fine, we'll leave it open, but we control which ships come through? The Reserve Bank governor says New Zealand's economy should bounce back pretty quickly if yesterday's ceasefire leads to de-escalation. The central bank expects growth to weaken this quarter and is forecasting inflation will surge to 4.2%. Anna Bremen says we could see things improve next quarter, but the effects will continue even after the conflict ends. But she says people may be more cautious and more wary about supply chain resilience. We've had 3 years of pretty weak growth. Some had really been struggling, and you get hit by this. So of course, people feel really bad because it's a severe shock. Air Chathams is reassuring all impacted travellers will be put on same-day flights as it cuts several North Island services amid soaring fuel prices. From April 20, the airline set to axe about 45% of weekly flights into Whakatane, 22% into Whanganui and 10% into Kapiti. It'll, it'll maintain its Chatham schedule. CEO Dwayne Emeny says the cuts are temporary and customers on cancelled flights will be reaccommodated fast. I think the fact that we're not just sitting on our hands, that we're actually doing something proactively to make sure that we can be viable into the future is really important. An Environment Ministry report shows E. coli was detected at least once in 45% of monitored groundwater, and 63% of our lakes have poor or very poor health. Former Super Rugby player Toomua Lui Nyata has been named as the Dunedin man facing sexual violation charges from 2024. He's pleaded not guilty. That's news. In sport, good and historically bad news for English golfer Aaron Rai at the Masters. He's won the annual Par 3 warm-up contest. However, no one who has triumphed at the abridged competition has claimed the 72-hole tournament in the same year. The superstition often leads to participants allowing family members to play holes to invalidate their scorecard. The defending champion Blues have added a familiar surname to their mix for when Super Rugby Aupiki restarts in June. 18-year-old Amarante Sititi, the sister of All Black Wallace, has signed for her first campaign. The Chiefs have picked up Black Ferns Sevens duo Justine McGregor and Manaya Nuku. Their national teammates Alina Saili and Maya Davis have signed with Matatū. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die. Wala. Faafiafiaga sifi mo tatou le taeao ina ua savalivali atu le vela uati le 24 minute ua tea nei le itula e 11. Ke iloa le mea ua ou fiafia lenei aso le maaga o le sau o le la. O ka o kai lo ka lo koe i ngā fiafia. Ua susulu mai le la i nā manaia le la. Ia ua le mea lea i ai, a. Ia au ke iloa, e ke iloa foi ngā whaisi au ka, o au ngā whai lau ka ngā mea. Lau ka ngā mea, ngā vai le ia ua whaapukupuku, ka le iloa pe ave le masini pe whakalikali a la, ua ia o ngeri kai au, oka. Oi, male vai aku ngā, a, e le, e makaukia, makaukia le oso mai o ave le la la le ua kule oso mai. Ia o la la le si mea nga whai. Ia o le whakaukau a, po le ala ke, ia alu ke vavai aku ngā whape. E po le la e pe kau whaasee mea ka ika. E a vai la le uiga o le la le le. A anga i o le la. Ia lau loa i fafo le kāngā mea. Matua faamamago le kāngā mea latou ia. Ioe, uma lea o lenei aso e tele koe alu se tupe e ave i le ausaiga. Se i malulu, se i matua malulu. Ia la e alu loa laia e molimoli lau kāngā mea i le fale o le ausaiga aua e le mafai ona toe mamago se malulu. Se atu le tatou faatalofa i le polokalame i nisi o tatou paaga uma lava le i luga o le tatou Facebook i lenei taeao ma luga o le YouTube. Faatalofa atu ia te outou, soo faatasi, malo le soifua manuia. O Tinelu faatalofa atu polokalame. Lau tapaa Ofe Wong King, malo le soifua laulelei, faafetai le mafuta mai. Soava Laine Papalii, faatalofa atu. Soifua manuia lenei taeao. Sinapati Ave Soli, faatalofa atu le faatasi mai ma le aiga nei Hamitone. Faatalofa atu ia Rose, Rose i luga o le tatou YouTube. Faatalofa atu le faatasi mai na i North Carolina. Lupe Brown, faatalofa atu lenei taeao. Ia, malo le soifua laulelei. Faafiafiaga si fiafiloi lava mo tatou. Taimi ni tala lea o le tatou laina i lenei taeao. O pei o lo o fai atu. A fua la i ai i le saunoaga po o le vaega lea ua aumai nei e le tofa ia Leulumoega po o le tofa ia Pau. Ia le tulaga o le ua i ai tapenaga fautasi foi ia tatou i Samoa, e matautia. A, fautasi o tapena e Amerika Samoa. Manatua e 5 fautasi o tapena e, e, e Amerika Samoa. O le top 5, o le top 5. Lona uiga a tau loa le top 5, lona uiga o vaa e 1, 2, 3, 4, 5 e mua le tuuga, o, ila, o vaa la na lea ave le tatou tuuga fautasi. Ae pei ona ou fai atu ananafi, o ananafi na ou toe tilotilo lava ma ou toe matamata i le 2007, lea na i ai tuuga vaa, lea na i ai tuuga vaa na, a. I ai le savali o le filemu, Lao Samoa, o le vaa o, o le vaa fea foi, a Manono, o le Don Bosco, te iloa pe 10 e manatupu vaa o le tausaga. Ola le manaia o le tuuga na. Sau ia le vaa savali o Falelatai. O le uiga la o lau tala, manaia ae toe aumai le tele o vaa itumalo, ma po o nuu. Pe a, pe a toe amata se sigafua, o se, o se sigafua tausaga ese foi lenei lea o le a tatou toe tilotilo i ai. A o lau fesili lea tau avatu ia te oe, o le a sou lagona i le toe fafagu mai o tuuga fautasi ia po o faigamea le tai a le tatou atunuu ma lenei tausaga mo le sisigafua? O, o le a sou, le a sou e lagona? Ia, pe a fua foi la i le tapenaga le faigamalo, faatasi ai la ma Amerika Samoa, pe alu atu ia tatou vaa Amerika Samoa. O le a sa oe toe tilotilo i le toe tapena mai o tatou tuuga vaa, o faailipu, o le tele o, o vaega sa i ai le tatou atunuu i le aso, i le sisigafua, ia, lea o le a toe tapena atu mo lenei tausaga. Taimi muamua lea o le a toe tupu ai. A sau nei lava le tauvaga savali, ia, lolou mai ma tauvaga faailipu, sau ai ma tauvaga pese foi ia aufaipese le ka matuai ai aso la. Oh. A sau nei la ma faafiafiaga a aufaipese a afioaga, ia, po o nuu. O ka o ka sisigafua la ka tapena tatou lenei tausaga. A se taimi ni tala lea o le tatou laina. Avatu foi lea o le aso finagalo i tulaga o le a i ai le tapenaga o le tatou sisigafua. Aemaise a tatou faigamea i le tai, e pei o i ina e taualuga ai tatou sisigafua. A, pei o i ina e taualuga ai tatou polokalame. Some things look like they've cooled off. Sunburn, your barbecue, hot pies, and burn piles. But only one of them needs water, and plenty of it, to make sure it's truly done. Burn piles that aren't fully extinguished can reignite weeks after flames are no longer visible, causing 40% of wildfires each year. Don't be fooled. Fire's only controlled once the middle is cold. Find out more at checkitsalright.nz. Ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Le Big Pots and More, ua faaitiitia tau o nisi o oloa. Maua steamers, woks, olo lapupu'a, ipu tioata, ipu popo, ma isi. E i ai fo'i o gaumu kesi e faaaoga i totonu ma fafo. E fetaui lelei mo aiga, ekalesia ma so o se faamoemoe. Le Big Pots and More, o mea uma e te manaomia i le fale oloa e tasi. Asiasi ane i se lala e lata ifo ia te oe. 353 Great South Road Otahuhu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, 163 Stoddard Road, Mount Roskill, 321 Great South Road, Takanini. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Radio Samoa. O le afioaga o Saleilua e ona le pese lena sa tuuina atu mo tatou lenei taeao. Ia a o e alu foi i au fuafuaga ma ou tiute ma galuega, a o le tapuaiga a nai a tatou tama ma tina matua i maota ma laoa, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, afioga i patele, tamaitai sa, o i latou o valaauina le galuega a le Atua i so o se tovine. Loaloa le tatou atunuu, pea lava na e te mafuta mai ai ma e mau mai le polokalame fiafia mai. Lea ua tala atu le tatou laina 377 153 377 153 tatou talatalanoa, ah, tatou faasoa lenei taeao, tulaga o le tapenaga, aemaise a, aemaise a kugavaa. Kugavaa la ia, lea, le kugavaa lea. A, a faapea nei ae toe alu alu ia le tulaga o le, o le a foi, o le sisigafua. E iu na toe sau ai le oti o le a foi, laulelei o Amoa. O vaa ia mai Savaii. Te iloa o vaa mai Savaii le laulelei o Amoa, te le iloa pe tolotolo tamauli lea ua i ai i le taimi lenei. Ia, ae lea ua tala le tatou laina, 377 153, 377 153, tatou telefoni. Le a so, le a sou lagona, le a sou finagalo i le tulaga o le tapenaga o le tatou tuuga vaa lea ua i ai. Aemaise la, le lima la lea faapea faapea te ua sao atu le lima lea Amerika Samoa, ae o atu fai le tuuga. Ah, tatou ai luga o le tatou laina, talofa. Talofa Tiatia. Malo le soifua manuia toeaina, o a mai? Ia, ia manuia faafetai. Malo. Ia o vili atu ua no faalogologo foi o i lua talanoaga ma tofa ia Leulumoega i le isi ma po o le masina ea le na tea Ia. Faapea e lua vaa o e lua vaa o Tutuila, e lua nuu Tutuila lea ua uma ona i ai o latou vaa e ituaiga nofoa foi e e feseetai pei lava o vaa ia e faaaoga i le Olympic ma le Commonwealth a. E i lou la talitonuga ailoga tatau ona faaaoga e taulia na vaa ua iloa o tuga vaa a tatou Focus Samoa e masani ai. A o vaa na e lau tala sao lava Tiatia, a alu e ituaiga auvaa lea e i ai le vaa lea o le auvaa lea a matou tolotolo tamauli ou te iloa e pei lava e lele le vaa lena, pe a o le vaa o le alu o le vaa e fai le afi. A lou iloa i ai, ailoga e tatau ona faaaoga na talia i tatou tuuga fautasi ia vaa na. Ia, E pe o se ita na manatu ma le faaaloalo. Manaia, manaia. A la sau tou tilotilo i le toe lalaga maiga e le tatou asiasiga foi o lenei tausaga, tatou tuuga fautasi. O le a sou lagona i ai? O le matua manaia lava, manaia tele toe fafagu mai mea sa amata mai ai tatou na tutoatasi ia le atunuu. O mea manaia na, ia a ua te i lava ua toe mou atu, ia ae faafetai i le tatou faigamalo, o lea ua manaia, o lea ua toe fai uma lava mea sa masani ona i ai. Ia, o se tala lena e talanoa atu ai ma le Ae pei o lou agaga faaaloalo. popolega lea i ai o le o vaa ia Tutuila a. Ioe. Te ua atu mua i o a o tama ia e le tauga a. Ia e le, e le, e le, aua e le, e leai se isi e augata e alu le vaa. I, i. E le, e le, leaga e feseetai nofoa e, e leai se isi e vaivai. Manaia. Ae pei o le mea. Manaia, ou te poli, ou te Ua poli. lelei. A Ae faapea. manuia le aso, manuia lau tiute. Ia, faafetai, tai, manuia le taeao. Manaia, ia Tutuila a. Taua foi ia le vaega e pei ona aumai le faasoa, ia, a sia foi tamalii, a, mo tatou. Taua ia o le toe aumai. Ae pei o le mea lea tau, lea foi e pei e aumai foi le finagalo a si tama lea. Ne i te i ua avatu, a, ia e aumai tatou, oi, aua tatou te popole, aua ne i tatou popole a. Ou te popole. Se e pa foi a tamaiti la e mau nofoa, feseetai nofoa a tamaiti ia. Tatou i luga o le laina, talofa. Ia, talofa. Talofa Tiatia. Malo le soifua manuia, o a mai le taeao. Ia manuia faafetai. Lelei, ia, aumai lou finagalo. Ia, o, o le vaa lea ua leva ona ou, ua leva ona i ai i aso ia. Le vaa lea o le savali o le filemu. Ia ea. E ua o le aiga o o lou grandmother e e na faia le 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 vaa na. Le na faaigoa ai foi le le pasi lea, le pasi lea sau mai Falelatai. I. Le igoa o savali o le filemu. Ia. Ia atonu e o le a toe o le a toe toe sau le vaa. O, oi, o lea e te manao e toe aumai le vaa na tonu o le savali o le filemu. Savali o le filemu. O, ona e te manao e toe aumai. E, e pe a ia pe a finagalo ai le nuu i, Ia, i ae sao. Falelatai. Ia ka kaunga e alu Samoa e fai e aumai le, le vaa e koe ave le kū vaa. Ma, ma e alu po o fea o fao ai le vaa e tago e, e koe faakaliaga lelei, ae vali lelei le vaa. Ia ai logo koe. Ea? Ua makukua, ua makukua tagata sa loga ia le vaa. Ia ae sao. Ah, ia lelei, faafetai tina manuia le taeao. Ia faasoifua. Ia soifua ia. Lelei, talofa. Soifua laulelei lau fetalaiga Tiatia. Malo le soifua manuia i lenei taeao. O a mai le na foi pitonu, manaia le sui mai le la. Ia, ae a. Ia, ua le, ou te vili atu safo o le talanoa atu ia te oe, a le e pipii mai ia. I, e tau, e tau motumotu mai le ta telefoni, na e tau motumotu mai foliga mai o na e te viliga e lou iloa le lomatua le mea na te i. Ia, a la o fako a lau te fafo. Oh, okay. Ia, a la o te talanoa atu ia oe, la e piipii mai lou tua. Oh. O le kau, o ua le alo e fai le ko laisa. O ia o le mea lea nga ngai kau moku moku mai ngai whela ue lo makua a. Ia a, o le wha ko le pa ai o kingi lima. Ia ua whanu ngā kou whalong ka ma whela ue. O kingi lima, e ngali. O isi kingi lima. I kalo whai. Ma nei ai su ai sta wanoa fo ina whakiria le lei mai ai. Whai lo matua ua whela ua oe ngai whela ke fongi. Ia, ma te simba wa la ma ngai o whai ai. Wa le, e, ma, ma ke o sa mo le kaimi o le fua. Pa ngai ia. Ma nei. La la so whina ngalo ia tūlanga o le i i le tue lalanga mai o tātou tūnga fautasi. O, o ma kua ma ia li. Wa le pe kau ia le ma o ma ke wai ma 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 la panu popo ma ke ma. I, i. Na ho e lo pe e lo pe la kula ke ngi o so ai wa o ia fo uni le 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 fau kasi el makongu. Oh, oh. E la kula fau e alu ai le vaa ke kapu ai wa alu e ngai le le o e ngai ma o maso ngai te malo. Oh. Wai, wa o te mai vasa pe alu fautasi o. Ia ngā, wa o e matau i e whiu e ngā uinga koe fo i kua le vaa e ave ave i uka pe a pe a pe a mai vasa. Ngai mbanga ia ne hamana ia nai te lua awe ia tu le sisinga fo ma le tausaga a le taua foi na le ufa manatu a le tele o vaega tele o mea i totonu o le tatou atunuu i le sisinga Ia le le mafai na lua molimauina. O le makua maga ia o pea o ka koe fo i aso i o ka lai kiki a ke Ia o ke makua si o ka ma ngā whapea ka o e kusa whapele o e sa makamaka i ku ma faukasi. Ia ngā ngā o ko awa e le kingi mai faukasi o whakau le skulimi ko mai e koe whae e au le pasi e koe momori ai ngofo ia e ka whau whaasolo a ko. Ia. Ia au ke fia fia ngau maanga i kia ngau koe fo ia le mea ngau masangi ai ia. Ia, ioe, sao lelei ia. Toe foi tātou le mea nā masani mai ai, toe lalaga mai o tātou tuuga fautasi, o tātou tauvaga faailipū, o tauvaga savali, ia, o tātou tauvaga pese. E tāua foi lea mo tātou, ia ua ou te iloa inā na lua masani ma le lomatua. Ia, a o le o nisi mea ou te le iloa pe fai ni fale iku a ma ke o aku fai e fai foi le ma item i Samoa pe a fai ni fale iku. Maga ia, lelei. Aia, o au fiafia le tou nuu ina ua e sau nei ua tau leai ni mea le lua tonu. Na le le ua ifo a ma se le nuu. Lelei, malia le faasoa, faafetai lou sao lenei foi taeao. Ia, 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 soifua ia. Lelei, 377 153, 377 153. Tatou telefoni avanoa mo le mamalu o le tatou atunuu, e ese le taua. Ia, pei lava ona tatou faasoa i lenei taeao le tulaga o lo o i ai le tatou tapenaga o le tatou sisigafua. Tele o vaega lea ona lea ua ou tau matau atu. Ae atonu e i ai se taimi taulata mai, ae maua se tatou avanoa foi lea ma le komiti o i latou o lo o tapenaga le tatou sisigafua. I tulaga o lo o i ai tapenaga la nei pei ona i ai ia leaga o lea ou te tau faalogologo atu foi, o lea e i ai se tasi o tamalii o lo o latou tuufaatasia aufaipese. Aufaipese i aso la, pei ona i ai le tiamaa, o le losa paepae, o le o a foi isi aufaipese tuai ai i aso la, o le punialavaa, o le ia ua galu foi ita isi aufaipese tuai. Pei ia i ai le tauvaga mo le a mafai ona toe faafiafia ai ia aufaipese tuai ia. O lea foi ua tapena atu mo le tatou sisigafua ia i le tausaga lenei. Lona uiga, e tele lava vaega o lea o le a toe tilotilo i ai tatou, lea o le a toe tilotilo i ai tatou. Avanoa pea le tatou laina 377 153, 377 153. Talofa! O tausaili sau taavale, afio mai loa i le Aloha Cars i Wiri. Leai se tiposi e moomia, apalai nei ma maua ai le tali. Talia so o se laisene, ae i ai aiaiga faapitoa. Valaau mai loa Tina o le Aloha Cars i le 0800 768 608 pe asiasi mai i le 258 Roscommon Road, Manurewa. Aua nei emisia faapitoa a le Moda Furniture. O le Samsung S26 Ultra, 25 tālā i le vaiaso. Maua le TV 75 inisi, sao ai ma le PlayStation 5, i le na o le 25 tālā i le vaiaso. Afai e te faailoa i le Moda Furniture o le Radio Samoa, na maua ai lenei faasalalauga, o le a maua ai sau meaalofa. Le Moda Furniture, Tuatusi 32 Sales Yard Road o Tau. Tatala 9 le taeao agai le afa le 5, Aso Gafua i le Aso Faraile, Aso Toonai ma le Aso Sa, 10 agai le afa le 4. O manaomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. O tiga lou nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaoga lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le 40 tālā. E faia foi nifo auro e faaʻiʻila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa 1593 Amo. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame e lelei mo oe talofa lava. Tusi 2 Peteru lona mataupu muamua, lona fuaiupu e 2. Ia faateleina ia te outou le alofa tumau ma le manuia ona o lo outou iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso. O le iloa lelei o se tagata, ona ua umi se mafutaga o iloa le tagata lea. Lona vaega e lua, ona ua aoaoina ma suesue loloto i le olaga ma le talaaga o se tagata. Faataitaiga ou te iloa lelei lou tamā o tautai lologa Iosua. Le isi vaega, ua ou iloa lelei ave taavale, ona na ou aoga ia ou iloa ave le taavale. O lou iloa lelei la o lou tamā, na faigofie ai ona ou alofa ma ou faaaloalo ma ou usitaʻi i lou tamā na ou ola mai ai i lenei lalolagi. Lea ua aumai e le aposetolo o Petero lona iloa lelei o le Atua. Aua sa i ai taimi na aafia ai le aposetolo i le faalotolotolua ma na i ai le masalosalo ma le talitonu faamaoni i le moni o le Atua ma Iesu Keriso. O lea ua tautino mai e Petero le manuia o le iloa lelei o le Atua. O le tatou faiaoga ua i ai nei, o le Agaga Paia e aoaoina i tatou ia tatou iloa lelei le Atua. O le moni, o le tele o lou iloa lelei o se tagata, o le faigofie foi lea ona fai le filifiliga saoloto. Pe e te alofa faamaoni i lena tagata, e leai foi. Na tetee atu tagata Iutaia iā Iesu Keriso auā sa latou le fia iloa lelei lo latou Mesia na valoia. O le tatou iloa lelei o le Atua, tatou te fiafia ai ma le manuia ma i ai le saolotoga ia i tatou, e le toe pulea e le fefe o tatou loto ma agaga. O le iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso, O le tatou saolotoga lena e faavavau. O lea talia Iesu i lou loto i lenei aso, o lou faaolataga e faavavau e faamaoni lava. Ma manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Yeah. Higher, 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 higher. Higher, higher, lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Higher, higher, lift Jesus higher. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Oh, cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Yeah. Higher, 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 higher. Higher, higher, lift Jesus higher. Higher, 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 lift Jesus higher. Lower, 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 stomp Satan lower. Lower, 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 stomp Satan lower. Yeah, I was walking through the fire with a heart full of weight, trying to carry every problem like it's all on my plate. But then I heard a little whisper say, you don't have to break, just lift your eyes up to the one who never makes a mistake. So I dropped it at his feet, yeah, every sorrow, every fear. Cause when Jesus in the building, every heavy load clear. No more chains on my mind, no more pain in my chest. When the Savior take the pressure, he gon' give your soul rest. Cast your burden unto Jesus. He's the one who frees us. Lay it down, lay it down. He the strength when you need him. Cast your burden unto Jesus. Yeah, his love never leaves us. When that storm rolling, he the rock, best believe it. Higher, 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 lift Jesus higher. Higher, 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 lift Jesus higher. Lower, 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 stomp Satan lower. Lower, lower, stomp Satan lower. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares. Aua nei e misia faapitoa a le Moda Furniture. O O le Samsung S26 Ultra, $25 i le vaiaso. Maua le TV 75 inisi, sao ai ma le PlayStation 5 i le na o le $25 i le vaiaso. Afai e te faailoa i le Moda Furniture o le Radio Samoa na maua ai lenei faasalalauga, o le a maua ai sau meaalofa. Le Moda Furniture, Tuatusi 32 Sales Yard Road o Tau. Tatala 9 le taeao agai le afa le 5, Aso Gafua i le Aso Faraile, Aso Toonai ma le Aso Sa, 10 agai le afa le 4. O se tala fiafia lenei Samoa ua i nei se tautua ma se auaunaga faamauliloto mai le kamupani o le City Car Tuatusi 122 Lincoln Road Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa van e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Me tate musamusa mea taulia ia kotuluma. Fai fo'i se suiga ua Samoa la ala a o le finau masaili tulituli o le sini. Fai ma faamoemoe i le Alii. E tele faigata tele fo'i o puapuaga. Ae a e tu e tu lava tuu i le Atua le agaga. Finau ia malo aua o se lumanai. Fai le loto maualalo maua le onosai. Vai lou lima. Sole sole se soi. Vai lou lima. Se maka sole kei paia. Se i tau tusi fuafua. Ule ai se koutukua. Ua vivili luma taua. Vai lou lima. Sole sole se soi. Vai lou lima. Se maka sole kei paia. Se i tau tusi fuafua. Ule ai se koutukua. Ua vivili. Siufoga malie le pese lea tusia le susuga ia Tailunga i Pule. Toe lagiina mai e tama le AI pei ona i ai foi faafiafiaga sui fifiloi. Ia ma faatuga fou lea o i ai tatou nei vaitaimi. Toe minute talo le itula 12. Ua le maua se fesootaiga ma le susuga Tokisia. Tole fiu e vili. Ae vili aku ae kali mai Samoa. Tatou kilokilo la i ai. Ah. E se le pisa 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 le ua o Samoa. E i fuafuaga lea ua agai atu le susuga Togisia e faamautu foi lea mo le tatou atunuu. Ia e ala i le latou auaunaga ma le latou tautua i tatou taavale. Ae aua ne i gali atu, e fai mai Togisia, e mafai lava ona fesootai atu i lana telefoni o le 021 476 541, 021 476 541 le tatou telefoni e mafai ona talanoa i ai. Ia aemaise se taavale mo oe ma le aiga manu lea ua i Samoa Togisia pe faapefea ona fai se taavale foi lea ea mo nai ou matua aemaise lou aiga i Samoa ae tago oe togitogi nei. Telefoni la susuga Togisia o le 021 476 541, 021 476 541. Po o le latou tuatusi o le 200 Cavendish Drive nei i Manukau. Te iloa faatoa taliu ai Togisia po o se mea o le vaiaso fou. Ia o le toe maua foi lea o le aotelega lana tautua mo tatou. Te iloa o le toatele le atunuu lea ua agai atu mo taumafataga vaiaiga o le uli. Ina o le a tatonu lava le itula 12, tala itula 12. Toe taliu atu foi lea o tatou tala mai Samoa i lona toe faasalalauina i le aso. Ia le faamalo ai e avatu mo le mamalu o le tatou atunuu o le feagai tiute ma galuega o lenei foi aso. Malo le lava pale, malo foi le onosai, malo le faamalosi. Tatou ia o lo o feagai ma le vaaiga o nai tamaiti i le fale. Ua ova foi le faatiga au le tamaiti. Aua e te foi ai. Aua e te foi ai. Ioe, pau lava le mea ia matua faatumu lelei le kapoki. A tumu lava le kapoki, ua manaia tele lena. Alu atu ai ma le pusa aisa, ia tumu ma le pusa aisa. Ia na e alu lava lea o oe e fai au fuafuaga a na ua i ai meaai i le kapoki, aua nai tamaiti i le latou aoga ma le latou tuuaga pei ona i ai. Ia le lua vaiaso, na le lua vaiaso lava koe ae nai tamaiti. Atonu le itula 12. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Faatalofa lo tatou atunuu i lenei foi aso fou ua tatou feiloai ma mafuta tala taulogologo usi mai a lau faafofoga. O lea ua i aao nei o leoleo mo ni suesuega se mataupu tau solitulafono fualaau faasaina, faasino lea i le aisa o lo o tuuaia ai ni alii e galulue o ni saila mo vaa a le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa. O lo o faagaoioi e lea Faalapotopotoga a le Malo malaga vaa o le sami o lo o feoai i le va o Samoa ma Amerika Samoa, faapea ai vaa i le va o motu o Upolu ma Savaii. Ua lipotia ai e le nusipepa o le Samoa Observer, o le toafitu o alii saila o lo o tuuaia ua faamalolo ae talia suesuega a leoleo. O se suesuega faalotoifale a le Faalapotopotoga o Vaa a le atunuu, na aliali ai i fafo ia gaoioiga solitulafono, e pei ona tuuaia o le pauta faasaina o le aisa, na masalomia sa tulei ma faatau e alii vaa ua masalomia. E pei ona silafia o nai masina e le i mamao atu, na faailoa ai e leoleo le maua o aisa o nanā mai i ni pusamoa, na aumai o ni faamomoli i le vaa laupasese o le Lady Samoa 4, lea o lo o faia malaga i le va o Apia ma Pagopago, ma ua i ai tagata ua molia ai. O le leoina o tuaoi o Samoa i o tatou uafu ma malae vaalele faava-o-Malo, o se galuega o lo o matua tutuaai ai leoleo ma le Ofisa o le Tiute, e mataitu e pei ona faaaoga ai masini faata e sueina ai uta ma tagata malaga, faapea foi ona faaaoga ai mataifau sosogi. O le galuega foi a leoleo e le o solomuli i le osofai ma sue nofoaga e pei o fale, o lo o masalomia o lo o faatino ai solitulafono e fesootai i le faaaogaina o nakoti po o fualaau faasaina. O le a le galo ae manatua pea le tofa i le tootoo ia Lolo Matalasi Moliga, o se taitai sa avea ma faauluuluga o le Faigamalo a Tutuila ma Manua i le tofi Kovana Sili, i lona sao lea i le faatumau o sootaga o Samoa ma Amerika Samoa. E le gata i sootaga i gafa a o sootaga o aiga, faapea le gagana ma tatou tu ma aganuu. O se vaega o le molimau faapitoa a le sa avea ma Kovana Sili o Tutuila ma Manua, i le sauniga faale-Malo o le tuumalo o lea Taitai o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, le Afioga ia Lemanu Peleti Mauga, na ia faailoa ai le saololo i le faatumauina o sootaga o Samoa e lua, a o avea ai ma Taitai o le Faigamalo i Sasae. E le gata o le faaolaola o le tatou gagana faapea tu ma aganuu, ae o lea foi Taitai na ia talia le manao o le Afioga i le Tama a Aiga le Tuiatua Tupua Tamasese Efi e fia oo i eleele o le Motusa po o Manua. O le va feagai ma le Malo tele, talitonu tele le Afioga i le Kovana ia Lolo, tamau tumau Amerika Samoa i le feagaiga ua malilie ma sainia e tatou tuaa. I lona agaga faataitai, ia aua ne i mamulu atu le aganuu, aua foi ne i mulu atu lo tatou faasinomaga i suiga fai a le lalolagi. Lona agaga i le usoga ia Tumua ma Pule, tasi lo ta ali, tasi lo ta fala, tasi foi taua Samoa. O lona agaga lea na taunuu ai ma faia lona finagalo i le la maliega ma le Afioga Tuiatua Tupua Tamasese Efi e fia tuvae se i tulou lana afioga i Manua le Motusa na faataunuu na fai. Lona agaga foi lea na faataunuu ai le Komiti Faafoe mai Samoa ma Amerika Samoa. Silasila ma vaai lelei le gagana ia aua ne i ai ni feteenaiga i suiga mai Samoa ia ma suiga i inei i Amerika Samoa. Upu a le atunuu ma le talitonuga o le Afioga i le Kovana, a tiga le ituta matau, e lagona i le itu agavale. Faapena foi a tiga le itu agavale, e lagona i le ituta matau. Afaina Amerika Samoa, lagona foi e Samoa. A afaina Samoa, e ona faapena foi Amerika Samoa. O se vaega o le molimau faapitoa a le Afioga a Lemanu Peleti Mauga, sa avea ma Kovana Sili o Amerika Samoa. O le sauniga faale-Malo o le tuumalo o le Tofa i le Tootoo ia Lolo Matalasi Moliga, sa faia lea i le Aso Lua i Tutuila ma Manua, a o le Aso Lulu lea i Samoa. Ma sa auai le Afioga i le Palemia o le tatou Malo Tutoatasi ma lona faletua. Sa molimauina ai faasalalauga mai le Territory le faatino ai o le faaaloalo a le Taitai o le tatou Malo i tulaga masani o le tatou aganuu na tatala ai ie o auafa ona o le tuumalo o lea Taitai o le Faigamalo a Amerika Samoa. Sa alu le alii o Tia Meaalofa Salima e faatausavali ana salu, ma afe ane ai i le fale o se aiga i Lalovaea pe manao i se salu. Ae na faaalia e leoleo na fiu le taulealea e faatali, e leai se isi o le aiga na alu ane. Ae o le tinā e ana le fale o lo o faigaluega, ua na o lona tinā matua na faamuli, ae sa tofa i le taimi na afe ai e Tia i lana faatauga salu. O le avanoa lea e pei ona faailoa e leoleo i luma o le faamasinoga, na ae ai le taulealea i luga o le pa o lo o sio ai le fale ma le fanua, ma ulufale faamalosi i totonu o le fale o le aiga. Na ia aveesea ai se auala solitulafono ni meatotino aoga e $3,768 lo latou tau aofai. E tasi se meatotino na toe maua ma faafoi o le telefoni feaveai. Ina ua tulai le ua molia mo se faaiuga a le faamasinoga na faataua lona ioeina o moliaga, aemaise o le uluai taimi lea ua tulai ai le faamasinoga i se solitulafono, e ui e i ai isi moliaga faapea o lo o mulimuli mai e le i suesueina. O lona faasalaga o le 3 masina sa nofo taofia ai i le vaaiga a leoleo ua avea lea ma ona faasalaga i le falepuipui, peitai ua nofo vaavaaia Tia Meaalofa Salima mo le 18 masina i le vaavaaiga a le Ofisa Faanofo Vaavaaia. Ua faaopoopo i ai ma le 150 itula e galue fua ai mo le lelei o tagata lautele. Ua sauni atu le au lakapia tamaitai a le atunuu ua faaigoaina o le Penina Samoa e feiloai ma le aua tamaitai o le motu tuaoi o Toga, ua faaigoa foi o le Penina Toga. O se tasi lea o taumafaiga e siitia le atinae o le taaloga lakapi mo le itupa o tamaitai, e pei ona lotolotoi ai ma le Malo o Ausetalia i le faatinoina o lea taumafaiga. Sa faalauiloa i le afiafi o le aso Lua o le vaiaso nei, le au o le Penina Samoa, o le a taaalo ma le Penina Toga i le aso Faraile o lenei vaiaso. O lea taaloga o se avanoa lelei e le gata e atinae ai le lakapi mo tamaitai, ae saili ai foi nisi tamaitai mo le au lakapi o le manusina. O le Pelesitene le tumau o le Pulega o le Lakapi Samoa, faapea le Sui Komesina Maualuga o Ausetalia i lo tatou atunuu, na saunoa i le faalauiloaina o le au o le Penina Samoa, e pei ona sa faailoa ai e le sui o lea Malo, le taua o le polokalame o le a uunaia ai le taaloga lakapi, e fesoasoani ai foi le lakapi Samoa ma ana polokalame o lo o uunaia ai le atinae o le taaloga i Samoa. E toa-28 tamaitai ua filifilia i le au o le Penina Samoa ma le pulega e toa-10. O Filoi Eneliko le faiaoga ulu lea o le au o le Penina Samoa. Manuia lenei. Lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau kiwi save money nai aitalafu. E mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemaima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. O tiga nifo. Faavave nei loa i le Papa Toetoe Dental ma faaaogā lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le Papa Toetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Dental, smile every day. 11 minute le tene le itula 12 le nau faafofoga o le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa pei ona i ai lenei aoauli. Sa le itula e 7 le afiafi nei la mafai ona toe auina atu ia te oe le toe faasalalauina mulimuli o tatou tala ma le faatafiti o le tautua le afioga Galumalemana mo tatou mo lenei vaiaso. Mo le isi faaopoopoga le aso a taeao. Vaavaai atu i uiga o le tau pei ona i ai le aoauli nei, matagofie le sulu ma le la. Ia le alofa ma le agalelei o le Atua le matagofie o le tau a mai mo tatou. A o fitaituga o le tatou atunuu i tiute ma galuega masani. Ia o i latou foi lena ua tapena atu mo malologa, faamalo atu ia te outou. Mapu atu i lou falefaigaluega te malolo ai, nisi o i latou o lo agai atu i aiga, o i latou foi lena o lo o malolo i totonu o latou taavale. Faamalo atu nei ave taavale feagai ma galuega o lenei aso. Ioe, au ave loli, ave pasi, ave taxi, au ave upa. Ia, o le au ave, ave mai. Ioe, latou foi e feoai i taavale a falemai. Ia ma le toatele o le atunuu o lena o lo o mafuta mai luga o latou taavale. O le tuualalo masani lava ia o le polokalame le fiafia mai tautuana ma oe lou saogalemu, faautauta lelei lau taavale, ia faautauta lelei oe le ave taavale, luga le alatele, tele vevesi, tele mea tutupu. Aua foi ne i tulia lou sao. O le tuualalo lava lena a le tatou polokalame, aua ne i tulia lou sao i luga o le auala, ae taumafai tatou ina ia puipui mai tatou mai faalavelave. Se leaga e i ai lava ma le isi avetaavale foi lea e alu atu lava e migoi lava faapea o ia e malo, oi leai la. Auala e te amanaiaina le tagata lena, pau o le mea, sefe mai oe. A faapea foi na e te o e te alu ma ave le pasese, ave le fanau, tautuana ma oe vaai lelei tamaiti i totonu o le taavale. A vaai fusipau, o le matafaioi na ma le tiute na tatou le ave taavale, ae e te le i alu ese ma le fale ma le pasese, o lau mea na e fai, siaki uma po o fai fusipau. E oo i le pasese, a faapea o le tinā na e ave taavale, ia vaai le po o ai na e le o fai fusipau, fai lelei fusipau o tamaiti. Aua tatou te le iloa i lea taimi ma lea taimi, faatu, faatu faafuasei e le leoleo, ia siaki atu, oh, ia o nai mea iti faapena e maua ai le sala, ia na alu ai lava lena tupe latou. A faapea foi o le tautoga na e nofo i autafa ae le i fai le fusipau, fai le fusipau. A fai atu fai mai ua le ofi le fusipau, ia, ua ala, ua ala le faatamala. Leaga e i ai lava, o taavale, e aumai, ua i ai lava fusipau, ua i ai lava le tetele o fusipau faatulagaina. Ne i te i la ua e punga totonu taumafai e fusi mai le tatou fusipau ma lusi mai ai ma le kama foi pe se lola la i totonu. Ah. Ia, o lona uiga o lo o e faatamala. Aua le taumafai e fosi. Avatu seia lavalava e faaauau i le isi pito. Avatu seia lavalava e faaau mai i le isi pito lau fusipau. Ah. Ma fai se faiga la lea. Faatalofa atu le susuga i le pule o le tatou faleaiga o le Island Style Barbecue. Le susuga ia Tano, le afioga ia Sua ma le faletua ia Julie. Ia, o le afiafi faananei i le tatou faleaiga i nai Henderson. I Maketi, faafiafiaga sui fifilei mo tatou le uli. Tai loga i pule. E le faigofie le olaga. E le faigofie Niu Sila. Lea ua tau mafanafana la see mai tatou i le tau malolo. A le o tau mafutaga le uli. E le o faigofie le nofo valavala ma le tuua ai o aiga i Samoa. Aua le sailiga o se manuia, o le lumanai o fanau ma nai matua. O lo o ula mai no le mulila ma le tatalo ma tuu atu i luma o le Atua. Ia puipui oe ma leoleo oe, a o feagai ai ma galuega. Onosai mai, faamalosi mai, aua le faavaivai. E sau ia ko feiloaiga Matou tuua tou aiga Aiga, aiga, aiga Aiga Ina le vaivai, ina le vaivai Ai ono sa'i lava ona le mafaufau mai I aiga uma le ofa amuli mai Koi atu i fanua ua maua o se ai Ina tavale fou ma se fale fine ai O le tafe o le Israele o se susu tafe ai Tiga o le valulu Faiga tamitami usu Fesuiaiga o le tau Fogata ai se tu O se tu, o se tu Sau le musu Tiga le vaivai, tiga le vaivai Ai ono sa'i lava ona le mafaufau mai I aiga uma le ofa amuli mai Koi atu i fanua ua maua o se ai Ina tavale fou ma se fale fine ai O le tafe o le Israele o se susu tafe ai Tai loga i pole faafiafiaga mo tatou 20 minute o tea nei le itula 12. Le faigofie le olaga. Mea o le le aemaise lava le mea lea o le sau o le tama pe fai sau e faigaluega i inei ae nofo le tina i Samoa. Ia ma tatou foi i inei, manatua foi le tatou i inei i Niu Sila. Ua i ai le mea foi lea faapea, ia, faatali atu ma si au fanau, se ou alu i Ausetalia e e vaavaai, se ou alu se ou tilotilo, se ou vaavaai. Ia o le mea la lea, o lea ua ala atu nei la, ia nofo mai ia i o, nofo atu oe i inei. Nofo mai ia i o, e le iloa po o faigaluega pe a. Uiga la tatala foi lele. O le manaia o le olaga ma le soifuaga lenei, tailo i ai aua e pule lava le tagata ia i lana ia oioi ma lana e manaia lou faatasi, o faatasi. O le uiga a faapea e te lua Ausetalia e te lua saili manuia, ia tau faapea, ia, ka o, ka o uma e vaai pe a. O le manaia foi la lea o uma, e tilotilo ma vaavaai po o le a le ituaiga olaga, le a le ituaiga olaga, o le a le ituaiga faigaluega, o le a le ituaiga sitaili lea i Ausetalia latou, ia fai ia la i Ausetalia ma Niu Sila e fai ma faataitaiga. Aua o le toatele o tatou e alu lua fai mai, ia, faatali atu oe se ou alu, se ou alu se i ou vaavaai pe a, pe a mai Ausetalia ona ou toe sau ai laia lea. Ia e oo foi la tatou i Samoa, faatali atu se ou alu i Niu Sila, se ou alu i galuega faavaitaimi, ia e le faigofie. Ae a, ia e fai o le alu i le car, le top up le, le, le tupe top up le, le, le telefoni. Ia, o le, o le tauvili, ia, ua o le isi e talanoa i le vaveao. Ia, o le isi e talu, na e tou te iloa. Ua o taimi uma lava na e talanoa i le leva o le po. Ae, ia, o ai se, ia, o taimi uma, vili, text, vili, text, vili. Tau le lelei ni galuega, le tatagi. I, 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 i. Siaki atu oe, siaki atu oe. Ia oo foi lea tatou ia ave text. Ioe, le lau pasi. Oia! E oo foi lea tatou ia lau pasese i mo taxi. O ke lau fai aku a me e. A foi la ku fili lei mai foi ai. Inga la kala foi a faapea o le tama lea e ave taxi i lau pasese, ia taxi atu le tiga. O a mai oe, o a mai galuega. O taxi masani lava. Mai le tiga, vave sau i le fale. Ia sau e, sau e fai sau meaai. Ia, e la gaugau whangale le tiga, ina ia e vave vave mai. Ia i te ua e moe i le auala. A le, o le, o le tāua mo tātou, e ke iloa le mea mai. Ai e se plan a lou aiga tou te o ai, o uma, o uma. Leaga e i ai ia vaega o la e e tilotilo foi i le whanau latou, e aumai ai le latou tuualalo agai ia oe le tama ma le tina e fesoasoani ai i le aiga. Ae i ai foi le taua o le o uma, e i ai foi le mea la e tilotilo ai le tina latou, a, i totonu o le aiga, o mea e tatau ona, ia, o le mea lea e tatau ona tatou tagofi la e fai muamua. Ae a tuu la e alu na o le tama pe alu le tina e muamua, a, e alu e vaai, na sau lea o le tina ma lona ia lagona ma le mea la e tilotilo ma vaai i ai, sau faapea, ia tatou o, tatou o. Ae oo atu i o le tama, oo atu i o le fanau, e le fiafia ai latou i o i le nofoaga le la, po o Ausetalia, po o fea lava. A o le manaia, o uma. A faapea se plan foi lea a le aiga e fia, fia move, o, o uma se i tilotilo, vaavaai, tasi lava le vaiaso. Ona o loa laia lea, vaavaai, matamata, ia, ma maitau. Ma maitau po o a mea uma la e vaavaai ai i le la foi atunuu. Faatusatusa mai lea i lenei atunuu o lo o tatou i ai. Ioe, vaega faapena e, ae taua ia te au, le oo uma. Taua le uma. A plan e matou aiga matou toe se mea. E uma le matou aiga. Po o le a le taugata le pasese, pe 3 aso, 2 aso, a la e oo uma le tama ma le tinā ma le fanau. E i ai la vaega ta te tilotilo i ita, a la fai mai le fanau, leai, e le aoga mo, ia aemaise la fanau mo le lumanai. Ah, aemaise fanau mo le lumanai. A faapea na e te plan e tau te agai i se mea ma e o uma, o uma. Aua e sau lava le tupe faalavelave alu i le atoa. Alu i ai le gasaoga. Ae fai le plan o uma oe le tama ma le tinā ma le fanau. O manaia foi o tafafao ma oe o e e o ese atu ai. Ia ma vaavaai po o le a se isi mea sili ona taua e aoga mo oe ma le aiga. 24 minute tea le itula 12. Se mai tatou musika seu fiafilai. Ia ma toe alofa atu ai tatou paaga ma aiga uma lava i Samoa. Faafogafoga mai le 106.1 Moe i totonu o le tatou atunuu. E i ai si au paaga lea na fesili mai, fai mai, OJ, faamolemole maua atu lau afioga fesili atu pe sao e 5 fautasi o le matou motu i nei i Tutuila o le a tausinio le tou tuuga fautasi. Yes, o le top 5. Top 5 a tatou i Amerika Samoa, o lea le a malaga atu i le sisigafo a tatou i Samoa. Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe a sue se laʻau e fua tele naunau Muamua tamilomilo e mulimuli tautau Upe vae tasi ae faa e tole laulau Yeah! Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe a sue se laʻau e fua tele naunau Muamua tamilomilo e mulimuli tautau Upe vae tasi ae faa e tole laulau Yeah. Sole alipea e se malo le alofa e ke vai mai lava e kasi alaka fasao ai ke whamakakasi mai whamakai pepe soso aku i oi o kumanga oe i e malo. E te upe vae tasi pe e te tau whaalili Ua e laki Ua leai sau pulu tasi Se mano e whanga oe Whaamisi ou kalinga Fai tasi fai lua ua lava Fai tolu fai fā ua leaga. Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe a sue se laʻau e fua tele naunau Muamua tamilomilo e mulimuli tautau Upe vae tasi ae faa e tole laulau Yeah! Ue faatama ia le tele o meai e umana e ai e sola mamao. Ua uma fua lau aina fai ai lau breakfast, lunch and dinner. Ae oti ai matou alu laʻau a ke koe sau e maua ai lou iuga. Ae lele mai nei pea oe ke moi. ʻAʻole sifi o lou puluku o le pue oe ai kungu managai a lou lololo. Ai gai le faalifulu. Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe a sue se laʻau e fua tele naunau. Muamua tamilomilo e mulimuli tautau. Upe vae tasi ae faa e tole laulau. Yeah! Pe a le alofa, pe a le popoi, pe a le kaele, pe a le fefe, pe a ka apo, pe a soa ai, pe a faikala, pe a kaula malama. Timu maʻamaʻa. Timu maamaa faimalaga le pea. Le ua matua la ma le manaia e vai se pea nei te umalaga atu. Faamalo le auaunaga ma le tautua le tatou faleaiga lena o le Tuisamau Manhattan ma le tatou Tuisamau Bakery nei Avondale. Susuga le Pule ma le faletua aemaise foi le aufaigaluega. Malo lava le faatasi mai, malo le galulue. Lo le faamalolosi. Faleaiga uma lava le tatou atunuu. Evelina i na i Glendale faapea foi ma Otara. Alu atu i lena le Sandbell, le susuga i le feagaiga ia Sani ma le faletua ma le aufaigaluega o Tāhuhu. Ia faatasi ma le tatou lala lea ma le tatou company faleaiga le Ulutoa i Avondale faapea foi ma Otāhuhu. Faatalofa atu le faleaiga Pinati. Le Save with Love le faletua ia Folima aemaise le tatou faigaluega i na i Manurewa. Faamalo atu le tautua malo le onosai. E oko e o le tele ia o faleaiga ua ka le maua foi outou. Po o fea lava nai te maua mai le tatou polokalame nei vaega o le aso. E aua lou faatumau outou uma lava. Faatalofa atu ia Pule Soisoi. Faatasi mai nai Las Vegas. Au gasese ma le aukuka le falemai, talofa e malo le mafuta mai. Outou ia o lo o galulue i totonu o falemai. Faamalo atu le seuseau au nese ma le aufaigaluega e mafuta mai le malae vaalele i Aukilani. Ia, a o e alu i taligasua, tatou seesee mai sina tatou musika faalofilemu lenei aoauli. E le moomia oe e lou tinā, aisea? E lava le seleni? Faamalo atu le afioga i le Konisula o le tatou Malo ma le latou ofisa i nā i Magele. Malo le faamalolosi galuega o lenei vaiaso. Tautua le Radio Samoa 15 tolu amo. O kala le fiafia mai. Fesili mai Maleita ua suia lau vaai Tina hea o se teine sili ona lelei ʻAʻole nei Ua mafatia au nei Ua e le talia le loto ua mafatia lau filifiliga lenei ua liua Le filifiliga le taunu i lo'u manatu Ua mafatia i lo'u loto tagi le fatu Lau pele ua le taulau le faamoemoe E le manao lou tina ia oe E faigatauna e iloa lou atali Ae ou te faamoemoe Alu toe saili O le a e maua le. ia i tane. Ua fai lai mata o lou fatu lau pele. Ina ua e savali ese atu. Tina hea o se teine sili ona lelei ʻaʻole nei. Ua mafatia au nei. Ua e le talia le loto, ua mafatia lau filifiliga lenei ua liua. Upu o le pese le moomia oe lou tina. Le O ka koe mangatua i le o la vaitaimi a. A soa la le ka ke kau mangatua kua ngai menti la vaitaimi. Io e vaitaimi lia i ai mai se la pe va pe kolokolo aku. Ia mangatua o aso la. Ia pe la e laku se kama fai. Ia e mo ia e ale e alu kama fai long kinga e e i se uo a. Ia fesili mai ia se ke se se fea si ke. A se kolokolo aku la le kama kengi lo makua a. Ua pe fa ui mo mo lo matua. Oso loa la agai o le koiga, aua e matua pei e pugagai lou matua la agai o le koiga. Pe ala o ia e lea, pe e muamua puluki. Kolokolo atu la ia i le kama kengi a lou matua. A ia e kau fa ia kau faakalikali pe o le kama pe o le kengi ke le lua kau kala. A. Ia ma fai si au fai si au o. A faapea la la e fai aku ala e kosi ala le le ia konga lou matua la e kosi ala ia konga la lea. Ia. Kau faakalikali a se kala lou matua. E a? E a? E a lau kala? Pe e musumusu. Ua fai lau o. Ia. Fogo whaare o lou matua pe ama lima me nguki. O le ngā kama. Ia wau fesili ai ia kau ai uma. O le ngā kama. Ia whea le. Ia o le kama nga ma o nga whaakasi. Nga ma o nga whaakasi ma le kama ia. O whewhaigaluega ai. Ia wā, pe ia o le vai, ioe, whewhaigaluega, so, so, me whaigaluega ai. E a mai longa aiga. Ioe, a o whesau ai. O mea uma ia, e alu fesili, ka nga fesili le whai. Ah. Ia nga mafaufau lo lo makua se i kau aku ia la e whapea whaigaluega le bank. Oka. Se i kau aku ia la e whapea o le leoleo. Uola. O se whaiaonga. Ah. Ko i ngā galuega maualuluga foi lea leaga o kama nga o ofu ofu nga o nga o of nga o suki ama mo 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 ofu lelei la e mafaufau le lou makua. Ae se i pau akuga la e faapea e i o se tamaiti e le faigaluega ae nofo e tausi ona makua mai. A fea galo fea o mai la le siiga o le leo. Fea galo fekau i ai. A vaai la ia le siisiiga o le leo o lou makua. Ma koe vaai, koe vaai. Leaga o kākou le vaitaimi e filifiliga kā ia. E vaavaai foi le makua i se kama kengi ke ua alu aku ki ngā aiga i o. Ae a faapea la o le kama kengi a lou makua la lea e e faigaluega lelei pe faigaluega foi le bank. Ae fekaui ma le tamaiti kala kupe nga la koe kala mai le kupe lona kiga ae le faigaluega le bank. E e laki aku e lava e lou makua se avanoa. Le kai kai. E ei o ase mea. Manga o le lou makua ia savali mai ala kama kengi la ia mo ma le ako. Ia malanga boyfriend na foi e kumu le kanga i pengi. A wa le ala ua o malangi vai kaimi. Ua laptop faasolo akoa le mea. Oka. Suiga o le olaga. Ah. La foi vaavaai matua i le olaga foi nga ola mai la ua. Aia. Ia e le faapea foi nga agi galuega na vaitaimi e moi aga faigaluega aga sikoiga ma si lou makua. Ae o le vaavaai foi lea o le toeaina ma le matua, ia aua ne i kigaina. Mai se a mea nei o kamakenge. Ioe, kamakenge ia aua ne i o atu kigaina i aiga o latou taitoalua. Ua ae oga nei, a oge nei i aiga o latou taitoalua, fai mai ka si lou matua e. Talofa i si akakama. Po a mai ngā ia lenei vai, lenei taimi. Sa e alu, a la e mafaufau le, le lou matua. Koe mafaufau le ku e alu, o lo ngā loko. Oi, oi, e le uiga la kakala foi lea, lau o e fale aiga. O so se tasi ia e tapena e fai le aiga, e alu e fai lona aiga, ua lava tapena. E le toe i ai se mea foi lea o le faalagolago i le matua, a mea aumai se tupe. Leai, te tapena loa e fai le isi sitepu o lou olaga tatou i tupulaga talavou, ma tatou oo i le isi laasaga fou, e tatau ona e oso i luga o le fua, ua e lava tapena. Tau na e alu ua uma tapena o lou mafaufau, tapena o lou loto, tapena mea uma, o lau alu e fai lou aiga. E leai la se mea whangale o le misa misa i o ae koe amo le ako koe sau i o, e leai se mea whapenga. Ngofo i ai o! Ngofo, ngofo i ai o! Pau o le mea, ia e alofa mai so mākua, lou kamama lou kinga e mo singa seleni. Ai lo lo kengia i o ae sau ia vaku seleni mai, mea sau kupe ngati se whanga laku whanga. Oi le ai. E a kausi maka mai ki koe kausi a koe mo oi mo. E, vai, e tāua foi li tātou talatalanoa ma tātou faasoa. Ah, ma i le le lau filifiliga, ma i le le lau filifiliga nei taimi. Aua foi te vavevave, aua foi te vavevave, tau ona vaavaai lelei mo lou lumanai, e ke oo loa le laasaga fou lea, o le kama foi lea o le tapo, ia na e vaavaai loa laia le, e ke le koe single le olaga atoa, na o lou tapo ai lava, pe ke lua keke'a lava e ke alu lava ma le, ma le, ma le, ma le gafa na o tapo. Ke le faapea a koe ke'a na e faiga e single, e leai. Ioe. Tausi lelei tamaiti. Ma tatou ia ua Ua, ua failangi, se vagana ua failangi le folauga la oe tapo. Ia na e koe filifili lea. Ae a faapea o le gā e ola oi leai, o ai e ke koe mafaufau i koe filifili ai e. A na e kausi. A na e lelei e kausi faalelei. A ka le iloa po o le a foi le mea la e koe mafaufau i ngā mea. E aku le mea ua māku pua. Le olaga ma le soifuaga, o le olaga o filifiliga. Ae foi ua kou faapea ua kele i'a o le sami. Kele magufelelei o le vao. E le o le vaavaai atu la ua koso i wheelchair. E le o le vaavaai atu la ua tulaga faaletonu mai ke le koe filifili e. Fai fai malie le. Ia, faamalo atu le tatou atunuu. Tatou ua le evaeva. Tusa pe le sau ka mafutaga le geu lea ia e maua le aka ma eva manaia le ma vaai lelei au pili nei te ua e akaaka ai le totogi. Aka ma totogi le pili. Ma fai faalelei nai tamaiti o lenau e tuua latou aoga. Faamalo atu le tatou atunuu, malo faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame, malo lava le lava pale. Toso toso mai. Au kosokoso mai le aso kofi. E te aso faatalofa atu i le polokalame lenei vaega o le aso. Kalifa, Alieta Komiti Pana alofa atu manuia nei aoauli. Faatalofa atu Ioseava Inalepa Manuo. Manuo, alofa atu uso. Leai leai, okay ia lau kama. E le i alu le wheelchair. Toso mai Toto, toto, toto. Tula'i masiva si'i luga o lima fa'ali lou fiafia mai autafa o auala e o'o i le vasa o Samoa lenei e siva ma le fiafia. Toso mai i luma tagatasi i le fati o le agaga fiafia o lo tatou malosi. Radio Samoa. 1593 Amo. Some things look like they've cooled off. Sunburn, your barbecue, hot pies, and burn piles. But only one of them needs water, and plenty of it, to make sure it's truly done. Burn piles that aren't fully extinguished can reignite weeks after flames are no longer visible, causing 40% of wildfires each year. Don't be fooled. Fire's only controlled once the middle is cold. Find out more at checkitsalright.nz. Talofa! O tau saili sau taavale. Afio mai loa i le Aloha Cars i Wiri. Leai se tiposi e moomia, apalai nei ma maua ai le tali. Talia so se laisene, ae i ai aiaiga faapitoa. Valaau mai loa Tina o le Aloha Cars i le 0800 768 68 pe asiasi mai i le 258 Roscommon Road, Manurewa. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Aukilani, ua esa au ni. Afio mai loa i le Harrison's NZ i Ōtāhuhu, le fale ofu Polenisia pito i sili ona tele ai laei mo ali'i, tamaitai ma whānau. Mai ia e sui ai laei e oo i meaalofa ma souvenir e maua uma i le nofoaga e tasi. Afio mai ma faailoa mai le Harrison's 20 e toesea ai le 20% mai oloa ua faapauina. Ioe, ta'u mai le Harrison's 20 ma sefe ai le 20%. Le Harrison's NZ i le 23 Hall Avenue, Ōtāhuhu, e te lē fia masia. Taimi o le uati le o te 12 minuta talo le itula e tasi. Toe taliu atu le atunuu i tiute ma galuega o totoe lenei foi aoli. Faatafito galuega mo lenei foi aso. Ia le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o malutia pea lo outou sefu ma so tatou ola. O ia na puupuu le taeao agai i le afiafi a ese a le faamaoni o le Alii ia te i tatou. I lona alofa mulimulitai, tausi ai tatou so o se mea tatou te i ai. Tautuana lou saogalemu, luga o le alatele. Faatalofa atu ia Mafa Aiga toe tu maua mai Sini Ausetalia. Iosa mai fea faatalofa atu polokalame, malo lava le mafuta mai. Pena foi ia Laufafa Perese. Malo le mafuta mai. E isi au paaga lea sa faatasi mai fai mai le faatasi mai Brisbane Ausetalia. I le latou faleaiga talofa e ua le maua atu o lea lea Tuna Tuna Afumua mafuta atu Brisbane Ausetalia momoli atu alofaaga le faleaiga a le Polynesian Takeaway i Brisbane Ausetalia faamalo atu le aufaigaluega aemaise i latou o lo o mafuta mai ai i le tautua le Radio Samoa 15 Tulamo ta te moe ala e. Ia, faamalulu atu le tatou faafiafiaga lea. Oo mai le tatou polokalame o Luitau mo Oe. Ta te moe ala e loimata o ai. Ona ia loimata. Ona ia loimata. E loo loimata o sesi. O loimata ona. E pole mele o ke koe ua kaula popoa mai loimata. Pe se mea o mamafa le mafaufau. Lelei, taliu mai le polokalame lelei ma luitau ma oe mo tatou lenei vaega o le uli, aua foi se luitau faaleagaga mo tatou pei ona i ai a tatou polokalame faagasolo i lenei foi aso. Luitau mo le aso. Iesu ma le Malo o le Atua. Jesus and the Kingdom of God. Mataio, mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 9. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. Iesu ma le Malo o le Atua. Jesus and the Kingdom of God. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. O le isi lenei o ituaiga olaga moomia, e manao Iesu ia ola ai le tagata faatuatua ua i totonu o le Malo o le Atua. Ia iloa e le tagata faatuatua ona faatupuina le filemu. Ua vavao le lalolagi i nei ona po. O taua ma fevaevaeaiga. O tāʻitaʻi o Malo tetele o le lalolagi. Po o ai e umia le pule, le malosi ma le tamaoaiga. Ona fetauaʻi lea e saili po o ai e malosi. E saili po o ai o i ai le pule. E saili po o i ai, o ai o i ai le mamalu ma le faaeaina. A o lea ua fetalai manino Iesu, amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. O le finagalo manino lea o le o Iesu. Ia iloa e le tagata faatuatua ona faatupu le filemu. Ia iloa e le tagata faatuatua ona ola i se siosiomaga o i ai le filemu. Samoa e, e manao Iesu ia tatou mauaina lona filemu i totonu o lau faigamalo, i totonu o lou nuu ma lou itumalo, i totonu o lau tapuaiga, lou aiga ma lou fale faigaluega. O le ola faamaualuga ma le ola tusitusilima, o mea ia ua na faatupu taua ma fevaevaeaiga. O le ola tauimasui ma le ola taufaaleaga, o nisi ia o mea ua le maua ai se filemu o le lalolagi. O le ola manao tele ma le ola fia pule, ola fia mamalu, ola faasausili, o nisi ia o mea ua na talepe le ola filemu o le lalolagi. A o le tagata ua faatuatua i le Atua, ua ola i totonu o le Malo o le Atua, e mana'o Iesu ia avea i tatou ma tagata e faatupu le filemu, ona taua lea o i tatou o atalii o le Atua. Samoa e, e iloagofie lava le atalii o le Atua, na te faatupu le filemu, e onosai, e faapalepale, e loto maulalo, e loto faamagalo. Samoa e, i lenei foi aso, ae a pe a se i e faatupuia se filemu i totonu o lou loto, ona maua lea e lou aiga, maua lea e Samoa le filemu paia o le Atua. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua, e taua i matou o lau fanau pe a o matou faatupuina le filemu. Fesoasoani maia iā Samoa, ia maua e i matou uma le filemu paia o lau afio. Tatou ma lau afio i feau ma galuega o lenei aso, e manuia ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. In this update, the Prime Minister says New Zealand wouldn't support Iran tolling the Strait of Hormuz. Yesterday's Middle East ceasefire is off to a shaky start, with Iran threatening to resume hostilities unless Israel stops attacking Lebanon. The US and Israel say the ceasefire doesn't extend to attacks on Hezbollah. Iran is meanwhile demanding the right to collect tolls in the strait as a precondition for reopening the vital shipping route. Chris Luxon says we don't want that. It's a principle of international law that you actually have something called the freedom of navigation, because there's lots of waterways. New Zealand is a major exporting nation. We move our goods around the world. More hurdles before fuel prices can fall even after yesterday's Iran ceasefire. Uncertainties rising as the US and Iran disagree over aspects. Fuel tracker app Gatsby director Mike Newton says he's not optimistic that prices will drastically decline even when vessels can travel freely. A lot of the price increases at the moment are now being driven by refining issues. And unfortunately, now that presumably the ships are starting to pass through the strait again, it's going to take them weeks to get to the refineries. And Air Chathams is temporarily axing some routes after its monthly fuel bill has doubled to top $1 million. It's shaving 45% of weekly flights for Whakatane, 22% for Whanganui and 10% for Kapiti. The Chathams schedule is unaffected. CEO Dwayne Emeny says the changes kick in from April 20. Ultimately, we only found out about the level of escalation, I think, on the 2nd of April, so we've had to move quite quickly on this. Hikes to the OCR may happen sooner than many hoped. Before yesterday's rates announcement, most economists were forecasting it would hold on to the 2.25% until December. Many now expect two hikes this year, probably in September and December. Forsyth Barr investment strategist Zoe Wallace says the Reserve Bank has sent the market a clear signal. We're sort of fighting talk almost, I think, in terms of if inflation starts to look in any way unanchored from their target, they will start hiking rates sooner than expected. That's news. In sport, Scotty Scheffler's confident in his ability to juggle being a father of two and chasing a third Masters golf crown. The 2022 and 24 champion has not played in nearly a month. Scheffler's family is with him in Augusta, including 2-week-old son Remy. I'm getting plenty of sleep. It's, you know, my wife's a trooper, and yeah, having a newborn is always an interesting thing. But Remy's so young right now that he, you know, they sleep a lot of the days. I think he's still used to being in the womb at this point. A timely return for Crusaders veteran Johnny McNichol in Saturday's Super Rugby tussle with the Reds in Brisbane. The 35-year-old outside back will slot in at fullback for Will Jordan, who isn't travelling due to a calf niggle. And All Whites captain Chris Wood is back in the Nottingham Forest travelling squad for their Europa League match tomorrow morning. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Hey, hey! Oh! Sota o mau ile ile maota Olo olo utama Olo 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 utama Sota o mau ile ile maota Oh yeah Fia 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 Ile le me uma Ile ile maota Olo olo utama Olo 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 utama Ile le me uma Ile ile maota Oh yeah Fia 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 Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright. My father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy, joy, joy. Sauta o mau Ile ile maota Olo olo utama Olo olo utama Sauta o mau Ile ile maota Oh yeah Oh yeah le fia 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 Oh yeah le fia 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 Oh yeah le fia fia Ele le mea uma Ile ile maota Olo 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 tama Olo olo tama Ele le mea uma Ile ile maota Oh yeah le fia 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 Oh yeah le fia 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 Oh yeah le fia. through the valley, shadows on my back. Heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange. Storms in my life, feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wipe clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Grace poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. 10 minute leo tai nei le itula e tasi pea le faafofoga mai ai tatou faafiafiaga. Ioe, sautao ma au le fale o lou tama. O alu i tau ma faigatao lenei foi aso. Leai a se isi mea e te mapu i ai, mapu i le Alii. Te malua i le Alii. O ia foi e maua ai lou mapusaga, o ia e maua ai lou toomaga. O ia e maua ai le tali o le faafitauli lena ia te oe. Tatou uma a faapea ua e faataotolia o gasegase o le tino, a faapea o i ai se mea o mamafa i lou mafaufau, i ai se mea o e popole ai, sautao ma au i le fale o lou tama. E maua ai le malologa lelei, maua ai le tali o le faafitauli. Ae aua ne i oo mai faafitauli fai mai, e so'u alu atu lava i le fale o ia lele. So'u alu atu lava i ai. Ua maua se fesoasoani. Ia manatua la la e te alu i o lou fia maua le fesoasoani. Oi a, ke alu atu i o, la e te alu atu ma le faafafa ae sau ua usa e agai alu atu i o le faafafa. Ae sau ua faafafa koe faafuaka. La ko lou fia mo le mapusaga mai e. Ia, kuai pea la ia. Aua kuai pea, aua ne i koe alu i o. O le tatala foi lea, aua e tofu a tatou ma tofotofoga. Tofu foi tatou ma luitau le aso. E i ai foi mea e tutupu o le olaga ma le tatou savaliga. Ae fai mai le tala a le tusi aveese mea e tatou te iloa e faalavelave gofie o le tatou savaliga, tatou savavali punouai. Tatou mapu la i le fale o Ieova, o ia e tatou te maua ai le mapusaga, o ia tatou te maua ai le olioli, ia ma maua ai le fiafia. Ia ma e faasoa i lou toalua po o lou aiga. Vaai, o le vaitaimi lenei, o lou faasoa i la oe tautoga. Ae aua ne i ai ni mea tutupu o le olaga lenei, ae alu faasoa i o, o mea tutupu o le lua aiga, ae alu faasoa i o i le tou aiga. O le loto i fale o le ulugalii, o olua lava. A o le mea lea o le tupu o le lua ulugalii, ae alu faasoa i o i lou tama ma lou tina. E aoga foi e maua ai le fesoasoani a si toeaina ma si loomatua. Ioe, a o oulua lava e tagofi e toe fofo. Ia o le a fai lava matou oso i o i le toeaina ma le loomatua ma aumai ai le penisione a le toeaina ma le loomatua ae faafeaga foi. Ese foi le maauguga o le o le a foi o le o le penisione a si toeaina ma si loomatua. Faatalofa atu nai tama ma tina matua. Alofa atu ma outou. 12 minute tea le itula e tasi. Nofo ma mafaufau. Ai latou e tapena atu mo galuega o le afiafi. E i ai le agalelei o le Atua. Ia ma faamalo atu ia te i latou uma lava o lo o mafuta mai i totonu o falepuipui, tuli a latou faasalaga. A faapea foi lena faatoa lua faafesagai i luga o le laulau ma fai le lua taumafataga manaia. Talatalanoa ma lua faasoa i le matagofie ma le lelei o le Alii faamaliaga i luga o le lua aiga. Ia aemaise foi i luga o le laulau na te lua faafesagai ai. Maua le falaoa, maua le lauti, maua le kofe, maua le fagasusu. Pese ka whavauvau Aua le faa ele ani fati Te leo ni oua paau Lou alofa le uma Tafe mai luga ua mauga Fai le mea ua e iloa Taua ia Samoa Manatua. Aua foʻi ou te toesau, pe o le gaʻuoi, ma ʻave ou mafaufau. Faʻapei o le matagi, e agi malosi, taulu uma ai laʻau. O lau tulafono, e faʻamamalu loto. Fai le mea ua e iloa, taua ia Samoa. Ia matua le alofa, aua foʻi e te nana. Galue le tofi ma faʻamaoni, o lau taleni lena. Faʻapalepale na mea, alofa atu le avalea. Neʻi avea oe ma mauli, sili ona eleelea. Manatua foʻi o te toesau, pe o le gaoi, ma ʻave ou mafaufau. Faʻapei o le matagi, e agi malosi, toulu uma ai laʻau. O lau tulafono, e faʻamamalu loto. Fai le mea ua e iloa, taua ia Samoa. O lau tulafono, e faʻamamalu loto. Fai le mea ua e iloa, taua ia Samoa. Fai le mea ua e iloa, taua ia Samoa. Alofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe mo se taavale e talafeagai. Suo mai i le 567 Grace House Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. O e sauni malaga i Samoa, manatua loa le Moana Rentals o lo o faagasolo lana faapitoa e 20% e pau maualalo ai totogi o taavale pe a tolu pe sili atu foi aso e te faaaogaina ai so o se taavale. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii faapea lo tatou ofisa autu i Alafua pe momoli atu foi i le fale talimalo o lo o e faamautu ai a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai le tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila pe lafo sau foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy pe faaaoga lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984 ma talosaga e transfer oe i le Moana. Pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le tatou upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoloina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Suga, o fea ka whakao e lo kavale fou maunga Max Ila? Se ga uka amilo i Aukilani. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau kavale. A o le mea pito sili, e na o le $25 le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se ti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warrant of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. O mai tatou pe pe fiafia avatu le viga i le Atua o tatou loto ia paea taulaga le mali le Atua. O mai tatou pe pe fiafia avatu le viga i le Atua o tatou loto ia paea taulaga le mali le Atua. Tatou pe pe fiafia. Aleluia. I le viga, le viga i le Atua. Le aso lenei na faia e Ieova, tatou te fiafia uma ai. Alalaga pepese fiafia, ia via o e lou Atua. Le aso lenei na faia e Ieova, tatou te fiafia uma ai. Alalaga pepese fiafia, ia via o e lou Atua. Tatou pepese fiafia. Tatou pepese i le viga, le viga i le Atua. O limau fetu o le lagi, atoa foi mai o le siami, o au galuega e matalasi, oe o le Atua e toatasi. Oe o le Atua, oe o le tupu, e amiotonu oe mamalu, e silisili oe i le lagi, atoa foi ma le lalolagi. Fiafia. Aleluia. I le viga, le viga i le Atua. Aleluia. Tatenga bwea patulong taulanga bale fiafia. Faonga mai ai o lima, faonga mai ai o vae. Lumbai fafana ia mafai sauloto lau vilina. Au si siva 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 hile. Fakalo wana me umane wa pai o mavili. Ole ole baola, oye oi fai babenga. O me ume fai madama ya te te se balala. Aleluia. E oe lelei pepese faafetai ma viia le Alii lona alofa ma lona agalelei. 23 minute lea ua tea nei, ia, le itula e tasi. Le a tatou taliu mai avatu nai faasilasilaga lea ua taunuu mai i luga o le tatou polokalame. Toe taliu mai foi lea toe faaauau tatou musika. Faasilasilaga lenei tuuina atu mo le faafofoga mai le tatou atunuu aua ne i galo ia te oe o lo o maua le tatou tusi o le Vaofilifili ma le tatou tusi o le Soga. Tusi masani ae tele le oa o le gagana o lo o i ai i totonu o tatou tusi nei e lua. $70, $70 le tau o le tatou tusi. Mo i latou o lo o fia manaomia se tusi, a vala mai le telefoni e 262 1593 262 1593. O i latou fia oka na latou tusi i luga o upega tafailagi, tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz. Ia pe te susu mai i le tatou tuatusi o le 3436 Hope o le Avenue nei i Manukau. Faasilasilaga nei o le afioaga o Vaiee Safata i le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le mafutaga alo ma tupu fanau a lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, o le a faia le tatou fono masani i le aso Toonai 11 o Aperila 2026 i le itula e 1 i le aoauli. E faataunuuina le tatou mafutaga i le laoa o Lutu i Magamau i le Faline Tea Place i Magele. Faamanatu atu mea masani o le tatou mafutaga e manatua mai faamolemole. Tatou talosia ia le agalelei o le Atua, na te taitai atu ai lo outou soifua ma so matou ola, ia tatou aulia ai le aso i le manuia. Mo nisi o faamatalaga, faamolemole faafesootai ane ia le Taitaifono i le 021 109 5228. Toe avatu le tatou telefoni o le 021 109 5228. Faafetai, sainia le laulauafono le mafutaga a Vaiee i Aukilani. O le a faia le tatou lunch, o le i ai le tatou taumafataga o le a faia i le aso 12 ina aso 12 Aperila i le taulaga faatau i Otara, lona uiga o totonu o le shopping centre i le nofoaga tonu lava lea e i ai le tatou stage, o i ina o le a fai ai le tatou taumafataga e fulī la. O le faamoemoe lenei ua tapenaina faataunuuina e le Mother of Divine Mercy ma ua fua ai le taumafataga o fualaau aina o lavalava o le a maua ai i lea foi aso i le tā o le itula 12 i le aoauli e agai atu i le itula e 3 i le aoauli. Ia, lona uiga o se fesoasoani foi lea mo tatou, aua te popole agai atu, o lea o le a maua le taumafataga mo tatou, ia i ai foi nai faamanuiaga o le a faasoa mo tatou i lea, lea aoauli. Fono faaletausaga a le Akopa Aukilani Niu Sila. Faamolemole valaau atu ma le faaaloalo i tama ma teine tuai uma sa aotauina o le Kolisi o Avele o lo o alaala ma papaaao i Aukilani ina ia auai mai i le tatou fonotaga faaletausaga i le aso ua taua, faia lea i le Aso Toonai 18 o Aperila i le itula e 3 i le aoauli i le nofoaga o le Youth Line i Manukau i le 145 St George Street i Papatoetoe. Faamolemole, manatua mai lau resitala e $50 mo le tausaga faaletupe mai ia Aperila 2026 seia oo atu ia Mati 2027. Ia tatou ia ia i tatou uma le alofa ma le puipuiga a le Tapaau o le lagi e momoli mai ai lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai, sainia le Peresetene ma le Ofisa o le Akopa Aukilani Niu Sila. Ia, pau la na o tatou faasilasilaga, na o le pau lava o faasilasilaga. Lea ua taunuu mai i luga o le tatou polokalame mo lenei vaiaso. Faamalo atu le tatou atunuu, tautuana, tusi lelei i lalo lau api. Le aso 12 la o Apelila. Aso fia nei, aso 9 nei, 10 taeao. O le aso Sa. Aso Sa i le itula 12 o le aoauli, o le a maua ai le tatou taumafataga tufafua i ina i Otara i le 12 o le aoauli seia paia le itula e 3 i le aoauli o le Aso Sa. Avanoa le aomaua, agai atu e fai se taumafataga a latou. Sefe ai ma le ola o le paoa, sefe atu ai ma le gau, sefe atu ai ma le isi seleni e faatau ai le meaai. Ioe, a o lea ua maua nai faamanuiaga laiti ia mo tatou. Faatalofa atu ia Faalogo, faatalofa atu Faalogo, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Sene Jairo, faatalofa atu, malo le eva, malo foi le mafuta mai, lea e eva atu i nei i le falefaigaluega o le job i Melepone. Paulasi, Matua timu lava matou nei i Nu'uli, Amerika Samoa. Ia, malo faafetai le faatasi mai. Taelega Etelini. Tuatou faatalofa atu lenei vaega le aso. Ia, ma le toatele foi tatou paaga faatalofa atu ia Ted Stanley. Alofa atu lau afioga i le Tootooalii, e le gata foi lea Atelina. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu i Seuse ia Michael ma le faletua ma le aiga o lo o mafuta mai i inā i Wellington. Malo lava le mafuta mai. Ia manuia foi i galuega o lo o feagai ma outou. Ia ma faamalo atu ia te i latou uma lava na ua lamalama faaiu galuega o lenei foi aso Tofi. Faafiafiaga faasolosolo malie ma faamaea manaia ai galuega o le aoauli. Mo i latou na ua tapenapena loa galuega ua maea le aso Tofi. Malo lona sa'i ma toe faafetai atu le tapuaiga na ma tatou matua matutua i Maota Malawa. O te ala mai i le maligi o Loimata, Manatu i lo'u nu'u pelele agaga. Fesili le loto ua suia nei aso, Aua ne'i vaivai, tumau le tatalo. Ua ou tumamao mai lo'u nu'u pele, Faamalolosi i le louloua. O aso uma e feagai ma faigata, Ia to'a pea le tai i aso faapena. Aua ne'i e tepa i tua, Taula i lau vaai le Atua. Mea uma ua ia fuafua, Talitonu ma faatali le Atua. Fanau mai a se alofa, se i sui ai lagona, A o se maatuitui, Avea ma tui o ona. Te uloufoga, e umi le taaloga, O lou fatu ia pei se leona. Vaai mai i le mea sa tatou fai, Mea uma e fono le fale o matai. O le faaiuga ua aumai, Tasi le fatu tatou alu i ai. Me aso ua liu le vai o Sina, Tautuaina o nuu aiga. Ua tau leai se loto e tasi, Ua tosina i le savili loo agi. Aua ne'i e tepa i tua, Taula i lau vaai le Atua. Mea uma ua ia fuafua, Talitonu ma faatali le Atua. Fanau mai a se alofa, se i sui ai lagona, A o se maatuitui, Avea ma tui o ona. Te uloufoga, e umi le taaloga, O lou fatu ia pei se. se leona. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Mai foi lenei aso. O le 2 Timoteo muamua fuaiupu e 7 e faapea, auā ua le foai mai e le Atua ia i tatou le agaga e mata'u ai, a o le agaga e faamalosi ai, ma alofa ai, ma mafaufau tonu ai. O le upu mo i le aso lenei e faapea, o le agaga, le agaga paia lea e mafaufau tonu ai. O le tasi lea o benefits po o mea tāua e maua e le tagata pe a ia te ia le agaga paia lea e na foai mai e le Atua i e faatuatua ia te ia. O le mafai ai lea e ia ona pulea lona mafaufau. E i ai le tala fai mai le vaega mulimuli fai mai ua foai mai le agaga, o le agaga e alofa ai, e faamalosi ai. Ae o le mea sili ona taua foi ia te au, o le faaiuga fai mai, e mafaufau tonu ai. O le upu faa-Peretania o lo o i ai, o le mea lea, o le upu lea, self control. O le tele o vaega o le Tusi Paia o lo o faamatala mai ai ma faa fesoasoani mai le upu a le Atua ia te i tatou i le mea lea o le iloa ona pulea i tatou, aua o le ki na o mea uma o tatou filifiliga e fai. Sa i ai la le upu na ou faalogo i le vaiaso lea na tea nei, faaaoga e le isi ou aunty na sa o le faletua malolo o le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Kerisiano a le Atua i Samoa, faletua ia Masafili. Ia, sa i ai le matou lotu lea sa fai i Fasitoo o le matou aiga. Ia, ke ua fai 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 kau faavesivesi le matou lotu. Ke iloa o aiga uma ai e ia ke lelei le ia ke me kau faavesivesi a, faavesivesi o le tele o manatu ma mea lelei kau faufau ai le aiga. Ia, e i ai lava manatu e eseese ai. Ia, ua i ai nei la kau mea faapena ua kau tupu. Ia, ua fai loa la le ma le lauga a le faletua lea e fesoasoani i le mea ua tupu. Ae Ae ou faalogo i le upu manaia fai mai, o le fai ai iloilo. Ia ua mau lava la i lou mafaufau faapea, po o le a lea mea? Faapea au na o fai ai taoipu, ia fai ai fua, a, a mea, o le fai ai iloilo. Ia uma loa ua uma, ae ou alu atu loa matou toe talanoa ma talie ua uma, ou fai atu loa i si, si ou aunty lea, o le a le uiga o lau upu lea na faaaoga nei i fautuaga ia na e faia, faaaoga le fai ai iloilo. Ae ua te i le fai mai o le lomatua, o fai ai iloilo la e i totonu o le, o le, o le lome fifiloi foi lea faa-Samoa, o le mea fai mai, ke iloa oe, o le, ke iloa le manu, le manu foi lea se i tulou, e, a faapea e sau lava le manu i i sau fia fai sana mea leaga i luma o tatou se i tulou, e fai lava, e le kea, ma e le ma foi le manu. A o le tagata, po o le a le mea o le a oo i fea le, a se mea ua, a le tagata ua fia fai, ae iloa e le o se mea e fetaui e tatau ona fai, a, e onosai, e, e iloilo lelei lona mafaufau, e iloilo ana upu, e iloilo ana faamatalaga, e iloilo ia, a, e oo lava i ana action ma ana, a, ma ana mea e fai, e iloilo uma lava mea e fai e le tagata. Uiga ma fai mai, mea na e leai ona faaaoga le upu, fai ai iloilo. Lona uiga, e tulaga ese ai le tagata mai le magu. O magu a o fetaui magu pe, a, e matua leai se, leai se taofiofi. Ia, a o tagata, po o le a le tulaga e oo i ai, ia, e iloilo iloilo lava le mafaufau toe to'a lelei. So, o le, o le lui foi la mo oe i le aso lenei, o le agaga po o le mea taua lea ua foai mai e le Atua lona agaga ia te i tatou ma tatou taliaina, ina ia maua e tatou ia le mea lea o le fai ailoilo. Lea la ua faaaoga atu le upu manaia, le fai ailoilo po o le self control. E te moomia le fesoasoani a le Agaga Paia. A faapea e te faia i lou malosi lou olaga, pe e te faia i lou iloa, po o le a se mea e taumafai e fai ai lou olaga ma taitai ai lou olaga, ke iloa e uma ifoga e te sasi ai. Ae o le mea taua e te moomia ona fai, e te moomia le Agaga o le Atua i aso uma, o Ia na te avatu ia te oe le malosi e pulea ai lou mafaufau ma faatino ai le mea lea o le fai ai iloilo. O le fesili la mo oe, o e makamaka mai lenei aso, o e faaaoga le faiai iloilo, po o le a le isi faiai o e faaaogaina. Le Atua e, faafetai i lenei aso, e te aoao i matou o lou Agaga Paia na e foai mai ina ia maua i matou le faiai iloilo. Faafetai lou Agaga. Amene. Pese i le mana, pese i le mana, le Alii e, ia faaaogaina o lou nei tagata. Lau faauuga ia ufitia ai lou faatauvaa. Pese i le mana, afio mai le Agaga, o le Alii lava. Alu aso ae sau aso, le Atua e tumau pea lau tatalo, ia e faamagalo lou tagata leaga, lou tagata faalata. Lau tautinoga ia faasolofa, le oa a le lalolagi ma le saolotoga, lou lea manaoga, liuliu alo mai a fofoga alofa. Pese i le mana, pese i le mana, Afio mai le Agaga o le Alii lava. Oh, pese i le mana. Afio mai le Agaga o le Alii lava. Ioe, pese i le mana o foina o tatou ola mo le Atua ma lana galuega. Faamaitau le polokalame lena le Radio le Ola mo tatou. Susuga i le faafeagaiga Lafaele Kopa. Faafetai i le Atua mo lana upu folafola mo lenei foi aso. O le polokalame taua lea mo tatou uma lava. O le faatafiti foi na o le auaunaga ma le tautua o le susuga i le faafeagaiga ma le polokalame o le Radio le Ola pe na faafofoga mai i lenei foi taimi o le aoauli. Ina ua vaavaai atu le taimi o le uati lea ua toe 14 minute talu le itula e 2. Ka le itula e 2 le faatasi mai foi lea o le tofa ia Fofoga Mua Seumanu Francis Jone aua le faaauauina o le tatou polokalame seia paia foi se taimi o le afiafi ananei. Se mai le sa le afioga ia Aliiataua Savea L. Harrington Lavea. Ia, ma agai atu tatou polokalame seia paia le ta le itula e 6 i le afiafi. Faatasi mai foi lea o le matua taulagi. Ia, le susuga le ao ia Taiti Taloto. Polokalame masani mo tatou le aso tofi. Le Atua e tumau. E nisi o tatou aiga ma paaga o lo o mafuta mai le aso. Ia, faamalo atu ia te outou uma lava le mafuta mai i Wellington, faafetai le mafuta mai Kalesitete. Lo'u tagata. Faatalofa atu le tatou polokalame. O nai paaga ma nai aiga o lea o lo o faatasi mai i Rotorua. Vaiaso tea atu nei, na ou asiasi atu ai i le fasi pitonuu le la, le pitonuu la o Rotorua, manaia tele. La foi ta te, ta te kamikami ala le pikoga. Ka faalogo atu sole, ia la foi ia e faatasi mai luga o polokalame a le tatou leitio pei ona ta faalogologo i a latou leitio, ia ia latou laau taavale. Ioe, ta te kamikami ala i lalo i Rotorua i le faaiuga o le vaiaso na tea atu nei. Ia la foi ta te matauina ma ta faalogo la foi e faafofoga mai i latou. O le uiga o tatou aiga, uo ma paaga, i latou uma lava o lo o maua mai le tatou tautua i so o se tafa o Niu Sila nei. Faatalofa atu ia te outou ma faamalo atu le tatou tautua. Ia ma onosai i lenei foi vaitaimi o lo o tatou i ai. Taimi o le uati o toe 12 minute talu o le itula e 2. Evaeva mai pea i te radio kasi 593 a mo. E aoga tele suga mo oe. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Le Big Pots and More, ua faaitiitia tau o nisi o oloa. Maua steamers, woks, olo lapupu'a, ipu tioata, ipu popo, ma isi. E i ai foi o ngā mukesi e faaaoga i totonu ma fafo. E fetaui lelei mo aiga, ekalesia ma so o se faamoemoe. Le Big Pots and More, o mea uma e te manaomia i le fale oloa e tasi. Asiasi ane i se lālā e lata ifo ia te oe. 353 Great South Road Otahuhu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, 163 Stoddard Road, Mount Roskill, 321 Great South Road, Takanini. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Ia, e faafofoga mai pea nisi o tatou musika lenei aoauli lea ua see mai le taimi lenei ua ati toe 5 minute ona taea lea. Ia, o le itula e 2 taualuga o Tusi Tautua mo tatou lenei foi aso. Aua ne galo le tatou polokalame le aso a taeao, ta le itula e 10 te masani le tatou Zumba. Tatou flea market i le aso a taeao. Taualuga foi lea o polokalame mo lenei vaiaso a le fiafia mai. Ia, e faafetai tele lava Samoa le atunuu pele. Manuia le tou mafutaga ma le tofa ia Fogamua. Aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Manuia le afasiga o le feagai ma le tatou atunuu. Manuia foi le tapuaiga a nai tatou matua, matua e maota ma laoa. Pea foi susuga i faafeagaiga ma loaloa o le tatou atunuu. Soifua mai manuia. A o nei ua avea ma te ua mamae. A mavae o timuga ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni aso a lelei O aso ua masei Fai i le tonu e iloa le moni o lou alofa. Nei goto o le la o tumau pea loita Le alofa moni le faapea.